Де дика дойла. Тахана вайна 20 октябрь, 20 октябрь, 2024 шо ду. 16 сахьт 30 минот Берлинера хенца яьлла, 17 сахьт 30 минот Джохар-гӀалара хенца яьлла. Шуьца Орци Аслан, ну, канал YouTube тӀехь Реалити и канал TikTok Аслан Арцуев. Нохчийчохь веги, Руснехь веги, цара комментарий ма язъе, лайк ма хӀотте, шаьш ду дац, мичара ду, хӀума ма хаийта. КхидӀа болчара, как обычно, шайна хаьа шуна дан деза. Сайн стрим дӀайолаешшехьа, юха Украинехь долу хьал довзуьйтур ду, ас шу хьалгуллушехь, шу вовшах кхеташехь. Ас Украинехь долу хьал довзуьйтур ду. ДӀаяханчу суткехьа 1340 муьжги вийний, лазийний ву, 12 танк юхийна, 39 боевой бронированный машен юхийна, 17 артиллерийский системи, 57 БПЛА, цхьаъ крылатый ракети, 51 автомобильный техника, цистерны, кхоъ спецтехники. Слава Украине, слава ЗСУ, эр ду-кх вай. Слава Украине, слава ЗСУ. Таханлера сайн стриман цӀе: «Почему ФСБ нанимает северокорейских наёмников против Украины?» аьлла, хаттар ду ас динарг. Нохчийн маттахь, вроде гӀазкхийн маттахь яздина ас, амма сана интерес хилийта вай хӀун дуьйцу дац. Кхана чӀогӀа дагахь ма доллу, шаьш ца кхеташ вай аьлларг дац. Дема, дякую, вітаю вас, Дема, дякую. Так, так, так. Комментарий язъе, лайк шите и так далее. Ну, короче, вы в курсе. Юха тӀаккха. Окху Джохар Дудаевс деш долу къамеле ладогӀийта лаьа суна, хӀара чӀогӀа важно хӀумаш ду аша, дуккха хӀумаш вай кегийчарна ца хаьа, баккхийчарна даже дицделла, и хууш хилла болу, хезна болу нах бац. Шадерг коьрта чохь ца лаьтта. 6 минотехь ю хӀара, но чӀогӀа, 6-7 минотехь ю хӀара, чӀогӀа важно хӀума ду кху тӀехь цо бохург. Вай ладугӀур-кх вай тӀаккха. Да, Баванетка, сегодня на чеченском языке. Жыве Беларусь. Я постараюсь завтра провести на русском языке. Но сейчас вы услышите Джохара Дудаева на русском языке. Причём мы говорили о ситуации. Плохо слышно, да? И договорились убеждённо с обеих сторон, что никакого силового решения эта ситуация не требует, что все вопросы политические и военного вмешательства здесь нет. Грачёв заверил, что он убедит, что он сам убедился после нашей встречи, поблагодарил меня о том, что я прибыл, встретился. Значит, ни одного неясного вопроса между нами не осталось, что он убедит Ельцина, что этот вопрос может быть решён только не силовым методом, а политическим. Никакого силового решения, ничто здесь не требуется. Потом журналистам он заявил об этом же, но я внутренне чувствуя, что политическое руководство, которое спланировало столь циничную программу и действует по ней, Грачёву не дадут провести его намерение без конфликта вооружённого на политическом уровне решить этот вопрос. И многотысячной массе, которая стояла на улице, я из себя выдавил. Выдавил. Договорились, что всё решим миром. Знаю, что и чувствую, что миром там всё-таки решать не будут. Я убеждён, что Грачёв не так испорчен, как генерал и офицер, и не так испачкан, как его испачкали политические авантюристы. Убежден также, что Ельцина он убеждал, что не требуется здесь никакого военного решения, что с Дудаевым можно все вопросы решить с полным интересом и пониманием на политическом уровне и с правительством Чеченской Республики. Я знаю, что он встречался один на один с Ельциным, убеждал. Но пошли политические авантюристы убеждать Ельцина. Внимание! С другой стороны. Егоров, Егоров, Степашин, Степашин, главные идеологи Шахрай, Шахрай, Ерин, Ерин, Сосковец, Сосковец и прочий Лобов, Лобов, так называемый Совет опасности. Конечно, их больше, и они убедили Ельцина в другом. Ельцин неоднократно на весь мир заявляет: «Я отдал приказ как верховный главнокомандующий». ХӀара видео вай канал тӀехь ю, цуьнга хьажа йиш ю, просто и цӀераш яц. Цхьацца берш белла царех, цу вай цӀе яхана йолу цӀераш яхана йолу нахах. Цхьацца берш дийна бу. Например, Сергей Степашина цӀе йоккху. Сергей Степашина главарь ФСБ хилла ву России. Главарь МВД хир ву шолгӀа тӀом болуш хенахь. Дагестанехь Чабанмахий, Карамахий шаркъ дӀахӀоттадойтуш, юьрташ йоьлла бохуш цара и сказкаш вайна дуьйцуш хенахь, цу хенахь Степашин ву и шадерг курировать деш, и шадерг лелийнарг. Дуьххьара тӀом, и шолгӀа тӀом болуш бу иза хӀинца. Вай дуьйцу кхуза цӀенош лелхийтина волу Патрушеви Путине бехке ву. Ну, ва ма ву и ши бехке. Уьш главный вайн гуш болу нах бу. Нохчийчохь тӀом боккхуш лелларг Степашин ву. Степашин ву, Лобов ву, Ерин ву. Уьш шаберш Яндарбиеви царний, Степашина вац цу тӀехь, потому что Степашин до того уже бегӀвелла, кхин печать тоха меттиг боцуш ву. Но цу хенахь и Яндарбиевси, Ельцинси переговорш еш Кремлехь, уьш вовшах кхетачу хенахь, Ельцинан юххе Ӏаш ву Лобови, Сосковеци. По-моему, иш вай спутать бо уьш, но уьш бу-кх уьш. ТӀаккха Яндарбиевс олу хьоьца Ельциница, дера чу ваьлла, один на один къамел дайта вайн шиниг, олу цо. ТӀаккха вукхара олу: «А что, у нас демократия, у нас демократия», юьйцуш бу КГБшникаш. КГБ и демократия — это антиподы, де он. ТӀаккха уьш Ельцин лелош нах бара, ФСБ яра и лелош верг полностью. Путина иштта хӀоттавина ву цара. Цу ФСБ-но хӀоттийна ву Путин, ша цхьа Ӏедале веана, ша цхьа власть захватить йина яц. Барт а бина, хьо хир ву аьлла хӀоттийна ву. Царна юкъахь цхьаъ Степашин ву, самый боьханиг, ас ма-аллара, уггара боьхачарех боьханиг. Ас хьалха, ши-кхо шо хьалха ду иза, 4 шо хьалха ду иза. ХӀара видео, 4 шо хьалха ду иза, хӀара видео ас чуйиллина. 2 мая 20-го года, 4 шо хьалха чуйиллина ю, 4 шо, ах шо хьалха чуйиллина ю хӀара видео. Егоров, Степашин, Шахрай, Егоров, Шахрай, Ерин, Сосковец, Лобов и другие бохуш. Егоров, Степашин, Шахрай, Ерин, Сосковец, Лобов. Цу хенахь аса чуйиллина, хӀара видео чуйиллина, ас юха кхин видеош, роликаш яха ас, цу Степашинех, цу Шахрайех, Еринех лаьцна. Ерин-м велла, Шахрай валаза ву, Сосковец, по-моему, Лобов валаза ву, Егоров ву велларг. Ну, биргалца, чу ваьлчарна интернет чу, аша беллий хууш ду-кх цу чохь мила велла, мила валаза ву. Цу хенахь Степашино паника яьккхира, Степашино айса яьккхина йолу видео яьккхина, хӀунда аьлча яьккхина аьлла хета суна, хӀунда аьлча цкъа а кхин хезаш воцуш волу къайла а ваьлла, уже воккха а ву иза, тӀаккха цхьа ерстан цхьа хьакъ хилла цунах, уже шен цхьа лазарш, шен ша мел лелийна буьйхалла дӀа тӀеяьлла хир ю цунна. Йоккха цхьа интервью елара цо, цу интервью тӀехь. Цу интервью тӀехь цо ша КГБ спасать еш верг ша вара ша, хӀара дара ша, важа дара ша бохуш. Короче, шен чӀогӀа яккхий заслугаш ю, КГБ спасти йинарг ша ву бохуш, иштта къамелаш дира цо. ХӀинца Закаев доттагӀа волуш, гӀазкхий, российский агенташ, российский оборотенаш буй, оборотень. Дийнахь цхьаъ хуьлу, буьйсанна важа хуьлу иза. Оборотень бохуш цхьа хӀума ю-кх. И оборотень Кутаев Русланний, Ахмед Закаевий, оцу наха Кутаевс Степашина адекватный саг ву боху. Степашина уггар боьхачарех вайн мостагӀа ву. Уггар боьхачарех, уггар а чӀогӀа вайн зулам динарг Степашина ву. Иза ву Кутаевн адекватный хеташ ву. Ша санна верг хета цунна, ша и санна верг ву иза, цундела хета цунна адекватный. А вай а нохчий ду, вай дайан цара, вай хьийзина Кутаев ца вийна цара, Кутаевера нах ца байан цара. Вай дайан цара, нохчий байан цара, Кутаев нохчий вац, нохчий валаре цо и къамел дийр а дацара. Ша вац, ша боху цо, нохчий, хӀинца нохчий ву иза, цхьана хенахь тӀедаьккхина ду шаьш, боху цо, шаьш нохчий дац. Цундела дог ца лаза Кутаеве, гӀаьскхашца ву Кутаев, Кутаеве дог а гӀаьскхи дог ду. Цундела ву и Степашин адекватный хеташ. И нах а цара юха-юха вайна бийца а буьйцуш хьан гучубогӀур бу. Аса цхьа хьагӀ бо, Кутаев гучувер ву, аса хьехадира, хӀунда аьлча уже сигналаш йолаелара. Уьш йола ма еллинехь хьан гучувелира Кутаев, гуча а ваьлла, Закаеве доттагӀа хилла, цхьана вовшах бетталуш, цхьана лелаш, цхьа тоба ю иза. Цхьа тоба ю. ХӀумаш хӀинца вроде нохчий мотт буьйцу кхара, вроде Ичкери юьйцу, Маршо юьйцу, Кадыровн дуьхьал бу, Путинан, Россин дуьхьал бу олий, цхьа къамел хезчу хенахь. Да, цхьа барт байш, цхьа хӀара вож, цхьа берт дуьйлийш вай, цхьаъш дац вай, цхьа нохчий дац вай олий. Хуьлу. Вайн цунах ала са ду, вай дахара цаьрца берт. Аслан Масхадов Россин везаш волу президент вара. Массо а вай кандидаташ барий вай хилла болу, царех уггар чӀогӀа цунна мегаш верг, цу Россин везаш верг эр ду-кх ас. Иза Аслан Масхадов вара. Вай я судиш ца йира, вай судиш ца йира, вай бардак йира, ма-дарра дийцича дуй, вай бардак йира, вай я предательшна тӀехь ян езаш йолу судиша, публично площадь тӀе дӀа а хӀиттабеш, криминаллин йолу нах расстреливать бира вай. Судиш ян езаш берш, чубихка безаш берш, расстреливать бан ца безара уьш, пожизненно хенаш етташ чубехка безаш берш, цхьацца болу коллаборанташ бара вайн юкъе, предательш. Вай и ца дира. Вайн Западин иштта хазахетар даций, Западо иштта богӀий, Западо вуьшта богӀий бохуш. И хӀума а дуьйцуш, Западо бохург, международный правоно бохург лардан дезаш ду, дуьнен юкъара низамо бохург лардан дезаш ду, цхьа шеко яц, потому что вай кху дуьнен чохь даха гӀерташ далахь, массаьрца а мотт буьйцуш, массеран а гӀиллакх дойуш, массо а агӀо хила дезаш ду вай. Амма вай и къамел дина, Кутаев правительство Масхадова, шен Масхадов шен правительство хьа а эцна, кхин а дуккха а нах нисбелира цу юкъе, Масхадовс гулбелла, гӀаьскхашна тӀе болх беш болу Кадыров Ахьмад вара, дукха бара-кх уьш цигахь. ЦӀеннаш бара, конечно же, уьш дукхахберш дӀа а кхелхина, цхьацца берш дӀа а ца кхелхаза бу, но гулбинарш и агентурера тӀаккха. Дуьнен юкъара низам лардеш дара-кх вай, хӀунда аьлча цхьана агӀо, ну, иштта яра-кх вайн юьйцуш йолу отговорка. Цхьа а дуьнен юкъера низам дац иза. Внутреннее дело цхьанне юкъаэрта гӀуллакх дац. Кутаев юкъавузо а ца оьшу, кхин верг юкъавузо а ца оьшу. И юкъавузеш вуй вай, и уже Америка елахь, ОБСЕ елахь, кху дуьнен тӀехь милла пачхьалкх елахь, цу пачхьалкхе внутреннее дело олуш цхьа хӀума ду. Цу юкъе гӀерта цхьанне йиш яц. Суверенное, независимое право ю иза, шен чохь дерг ша къастадан. Конечно, геноцид ян йиш яц. Нохчашна тӀехь внутреннее дело ю аьлла геноцид еш, потому что геноцид это уже международное, массарна касаться, массара хьакхалуш хӀума ду иза. Но геноцид 44-м еш хенахь, переселение, депортация народов Советского Союза, это внутреннее дело Советского Союза аьллера Берияс, вайн депортаци еш хенахь, гӀалгӀашна, нохчашна. Цу хенахь дуьйна дӀадохуш ду и внутреннее дело бохуш. Да, хьайна ма-тто геноцид ю, внутреннее дело ма ду и бохуш. И внутреннее дело юкъе вай гӀертийта вай гӀуллакх дацара, коллаборант цхьаъ юххе вита йиш яцара. Цундела боху ас хӀинца вай хӀара хӀумаш дуьтий, и нах вай юххе буьтий, вай признавать беш, цаьрца за стол хуьйшуш, цаьрца къамелаш деш вай хуьлий, вайна юха а геноцид йийр ю. Церан координаци ю, цаьргахь ахча а ду, цаьргахь буьйхал ю. Страшно вообще, аьшпаш бу, лицемерие ю, шадерг ду, вайца доцург шадерг ду-кх цаьрца. Вайца доцурш. Вайна юкъе, вай сех ду, вайна юкъе питана дан хала дац, хьуна хӀара важа олий, дало-кх иза, далой хаьа-кх вайна, питана дац, атта ца дала, дало-кх иза. Вай дуьххьара тӀом дӀабаьллачу хенахь, вай бу бохуш болу командирша, Цхьаъ вуьйш, важа авари еш, важа дов долуш, важа хуьлуш, ӀийгӀа вай, ай вай, боккъала а ша цхьа чӀогӀа са гу а муртите дац, и шен юххе тӀемалой, шен юххе накъостий дӀа а богӀий, шен гергара нах хьа а озабой, уьш охьаховшабой бой. Иза категорически мегаш ца хилийра. В итоге шолгӀа тӀом тӀекхаьчча хенахь, шаьш бисара, тӀемалой бисара, къоман хьеха-мерах бетах чекхдаьллийра, къоман дог доьллийра, къоман вас хиллийра, къам хьийза а дина, къам дара, тӀом беш дӀакхоьхьуш хилларг шадерг а. Къомо элира, мегар ду тӀаккха, шу дарий къонахий? Шу ма дарий Россия эшина йолу, цхьа дуьйцуш долу, иллешкахь дуьйцуш долу къонахий шу ма дара дарий? Мегар ду делахь, аша тӀаккха шайн тӀом бе, элира къомо. Къам ца хилча, хӀумма ца дало, хӀумма ца хилча. Да, къонахий бара, дуьненан меха къонахий бара. Майралла тахана дуккха хӀумаш гина вайна. Цаьргахь йолу майралла вообще адамехь хила йиш юй теша оццул майралла олий хеташ. Ванах, хьо хӀунда ву иштта майра олар-кх ас? Ванах, хьо мичара яьлла хьуна хӀара майралла? Во мила ву хьо вообще? ТӀулгах вина ву хьо, я мила ву хьо олий? Иштта тайп-тайпана къонахий бойлар вай. Уьш дуьххьара тӀемаш болуш, цуьнга дукха дӀа а кхелхара цу хенахь. Цул тӀаьхьа кегий нах кхиара. Вайна гира-кх чудеса отваги лелийнарг. Будённовск вахана теракт йина, хӀара дина олу-кх. И Будённовске вуьйцуш цара хьегна долу къа, цара йина йолу рискаш, царна хилла болу ницкъ, инзаре хӀума ма дара, и адаме лалур долуш хӀума ма дацара иза. Адамиг вообще дӀадахьалур долуш хӀума ма дацара. Первомайске бахара Радуевый, кхиберш, иза а ма дара, невероятный операци ма яра, и ша долу эскар тӀе а озийта, ша дегдечу цига прорываться а деш, тӀемаш беш. Амма пополнение ца хилча, къам ца хилча, а къам гӀелделла дара, къаман гӀо дан лиъча а гӀо дан йиш яцара. Иштта хӀума хилар вайн. Цундела и нах бац, ас цхьа, муха эр дара, цхьа радикальный хӀумаш аьлча, со цхьа радикальный вуй, со цхьа чӀогӀа непримиримый вуй, хӀара дуй, важа дуй, вале цхьаццалц шуна дагадаа мега. Аха, со абсолютно цаьрца цхьа ненависть йолуш вац со цаьрца. Просто это инстинкт самосохранения, вай выжить дан дезаш далахьа. И ша болу нах, иза Джохарс цӀе яха болу нах, уьш жуьпе вузу бийш бу вай, уьш беллехь посмертно царна кхел еш, оцу кхеле тӀехь преступник вара аьлла, наб тӀе печать тухуш, решение суда еш. И нах дийна берш, цуьнан 90 далахь, цуьнан 190 далахь, инвалидный коляски чохь къанвелла дӀалелалуш и вацахь, и хьа а валийна, Пиночет санна, хьа а валийна, царна кхел ян йиш ю. Массарна а поголовно цхьаъ валийта йиш яц. Иштта вай дӀа ца хаьддой цаьрца дерг, вайн, вай чӀогӀа-чӀогӀа вон последствияш, юха а кхин вай меттадаккха а лур дац цу хӀуманах. Вай хӀинца хӀара Делан къинхетам хьалха а баьлла, кхунах цхьа хӀума нисса а делла вай хилахь, вай повторно юха а оцу Ӏуьрг юха а вай кховдахь дац, юха а вай, вайн бала хир болуш, вай хӀаллак хир долуш ду, кхин цкъа а нохчийн къам хилла, адамаш хилла, дӀа ца даха дац, цу тӀе догӀур ду-кх цара вай. Потому что и ша йолу, шаьш йина йолу преступленеш, тахана Кутаев вега, кхин вега, уьш хӀунда бу дийна, уьш хӀунда бу маьрша лелаш, уьш бу хӀунда бу иццалц лелла маьрша, правительствешкахь а хилча, кхечанхьа а хилча, важа а хилча, важа а хилча, уьш гӀаскхашна тӀе болх беш ца хилча. Уьш давным-давно чубуьхкина, пожизненно хенаш хӀиттина чохь бохкуш хир бара. Я байина хир бара при захвате вийна хӀара бохуш. Вайна хаа ма хаьа цара мел стаг вийна, хӀун дина. Цундела и хӀумаш вайн довза деза, хаа деза, хабар ягӀий юьйцуш йолу церан сказкаш ӀийгӀадала ца деза. И чӀогӀа важно ду. ЧӀогӀа, чӀогӀа важно ду. ТӀаккха хӀинца шу комментареш юьйшу ас, цхьа жиммал тӀаккха вай основной тема юьйцур ю-кх вай. Северокорейский наёмникаш хӀунда бу Украине бала беш. Так. Аслан, как ты думаешь, возможен стрим с Боровым? Если возможно, спроси у него, что он думает про Суркова и Ходора. Салам всем свободным людям, салам, Эд. Всех я приветствую. Шалт, ва алейкум салам. Возможен, я не знаю, согласится он со мной проводить стрим или нет. Я немножко резко иногда высказывался о нём, поэтому я его не спрашивал это. Но какая сейчас минута у нас? 20-я минута стрима. Обращаюсь официально по просьбе своих зрителей, уважаемый Константин Натанович Боровой, если вы не против, я бы хотел бы провести с вами прямой эфир вместе со своими зрителями, своими единомышленниками, задать вам вопросы. Друзья, либо передайте ему это видео, либо я сам вырежу этот кусок и выложу его. Посмотрим. Давайте поговорим с Константином Натанычем. Так, я пытался задать эти вопросы Боровому, но он скрывается от моих вопросов. Ясно. Так, Аслан, так, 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 где этот комментарий? Аслан, я слышал одно заявление от Закаева, что те, кто не в рядах Украины, типа, кто не его в рядах, ни из что это было, это ненормально, по моему мнению, и кто он такой, что такое заявляет. Ну, он никто. Он абсолютно в политическом плане, он не представляет никакой легитимности. Ну вот, что можно сказать. Всё, что он делает, это, знаете, нохчийн маттахь ма ю вай стрим. Иза хӀума вац, юридический, правовой агӀо, и хӀума вац, цхьа бух болуш, основание йолуш саг вац иза. Но цхьа хӀума ду, цигахь болу тӀемалоша всё это время оццул оха кхайкхадеш, оццул вай хӀара дуьйцуш, тӀемалой вовшах а кхетта. Вахойша, видео яьккхина, хьовсал, хӀара саг хӀара а ву, хӀара саг иштта а ву. Тхо цхьа хӀума деш дац, тхо, например, тхайн президиумца ду, цхьа Ӏедал хила ма дийзи, Ӏедал дацахь, шу добровольцаш ду. Цхьана Ӏедало шу дахкийтина дацахь. Нохчийн Ӏедало дахкийтина дацахь. Батальон Джохара Дудаева ю, Ӏийса Мунаев, дийна волчу Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Иза, иш бу президиум бохуьйтан. Кхин вай цигахь берш, ша берш добровольцаш бу. Цхьана дас оццул кхайкхадеш, оццул поддержка еш, оццул массо а агӀо деш, цхьана дас цхьа хӀума ца дикх аша. ЧӀогӀа тамашийна хета суна иза. Аша легитимизировать вира кхин цигахь. Шу дист ца хилла дуй, шуна хала ма хета. Аша легитимизировать вира шуна иза цигахь. То есть вы сказали, что дист хуьлуш ма дац, есть молчание, знак согласия. А хӀинца цо дийр ду, цо питана дийр ду, цо дӀа а лур ву, киргиз Мусиханов санна верг, кхин а дийр ду, важа шен болх беш ву иза. Цхьа хӀума, ши хӀума, кхо хӀума дика деш, цхьаъ дан дезарг деш. Иштта хьан вогӀур волуш саг ву иза. Цундела Украине эзаршкахь нохчий бу, эзаршкахь тӀемалой бу боху, эзаршкахь, бӀе эзаршкахь, итт эзаршкахь нохчий бу цигахь бехаш. Цхьаммо, цхьа хӀума ца доккху аша. Суна-м ца, свобода ю шу цигахь, демократи ю чӀогӀа, казакиш ду цигахь, вольный сеть ю цигахь, Запорожье ю. Суна ца, бистхуьлуш я шу а дац, цигахь тӀом беш берш а, цигахь бехаш берш а, тӀом беш боцурш ма буй, бистхила бакъо йолуш. Тхан шу а ма дуй, цхьа нохчий вай. Са йолу бакъо йолуш, са болу бала а болуш хӀуманца. ТӀаккха уьш бу, уьш нохчий ца хилла совна, украинцаш ца хилла бист. Цхьана украинский пропагандисто, цхьана украинский пропагандисто цхьа хаттар ца дикх Закаеве. Ва хӀунда дуьйцу цара, хьо гӀазкхашна тӀе болх беш ву? ХӀунда боху цара, хьо Кремло бохург деш лелаш ву? ХӀунда боху оцу наха охьаховшийна, хьо Ӏедал дац, хьан карахь хӀума дац, хьо, ца хаьттах цхьана дас. За всё это время. И чӀогӀа тамашийна ду. Ну, иштта кхин ду хӀара, хӀума суна ца хаьа, украинцаш соьга гӀо де ца аьлла, гӀо де ца аьлла, гӀо дехчу хенахь иштта цхьа хӀума нисло, цхьа чёрная неблагодарность олу, со враг ву, со шадерг ву цигахь. Украине дӀа а гӀой, Закаевн правительствехь волу Нашхо Эльдаров, Руслан Сулейманов бохуш верг вуй, цо Украине дӀа а гӀой, хьайн украинцех йолу, хьайн связь ша болу, хьайн украинский бойуш болу блогерш ша берш хьала а гулбай, цаьрца царна совместно болх бийр бу ахь, только на Россию болх бан беза бохуш, сайга къамел дина аьлла, ас и кхайкхичу хенахь, со ца кхайкха Украино, да, Закаев дӀакхайкха. Представить дариш? ТӀаккха хӀун ю цигахь дерг? Йоккха бардак ю-кх цу Украинехь йолларг. Йоккха бардак, агент на агент. ТӀем, вай цӀа хилларг ду-кх. ТӀемалой шайн цӀенна шайн тӀом беш дӀабоьлхуш бу, а агентура шен луъург политический, информационный шен луъург хьадеш йолуш ю. И ду-кх дерг. Ша дерг а. Кхин хӀума дац, кхин хӀума дац, и тӀом, боккха тӀом Украинехь боллуш хенахь. Ас батальон шейха Мансура цара динарг. Дага ма до, массарна а ца дира шуна, обратите внимание, цу батальон шейх Мансур юкъахь верг ша верг вацара шуна санкционный спискаш юкъа баьккхина. Кхо-виъ саг вара, пхи саг вара шуна цара цу юкъа ваьлларг. Иза царна уггара новкъа верг ву шуна, дӀахаалаш. Батальон шейх Мансури кадровый политик ю, отвратительный. Бакъдерг дийцича, чӀогӀа внимательный яц церан кадровый политик. Тоже много-много вопросов из-за этого возникает. Боккха болх бу хӀара бан безаш, боккха кхетам болуш, цхьа низам долуш, хьайн хӀума юха а тоттуш, со, ас со бохуш а доцуш. Ты должен совместно, командная игра ма ду яра, командный болх бу хӀара. Каждый генерал ма ву вай, каждый къамел дац тӀехь, но всё равно аккуратно хила веза. Цундела бац дера, цо давно эр ду иза, что шаьш доцуш кхин бакъ бац кхузахь аьлла. Ну, Закаев поддержать ца вира, бакъдерг бакъ хила деза. Закаев поддержать ца во бохуш, видеош ца яхьа, поддержать ца вира. Суьрташ дехар, бакъдерг дийцича. И цунна, и бийцунна кхин уьш хӀума дацара. Шен юххехь болуш суьрташ дахар. И суьрташ дехар цо, иза доккха, и нана доккха гӀалат дара. Вай мел дуьйцуш дерг дайуш, вай кху чохь охьахевшина, вай дуьйцуш дерг, Ӏаяц дуьйцург, ас дуьйцург, вукхара дуьйцург, и ша дерг дойуш дӀа а хӀиттина, цаьрца царна, БШМ-о дехар, кхичара дехар, дӀа а хӀиттина, суьрташ дехар Закаевца царна. Дела реза хуьлда, украинчикам дякую бехар ас цхьа ши-кхо стрим хьалха. Шуьга а боху ас, Дела реза хуьлда шуна, нисса гӀарчӀаьлла. Шаьш дан ма-деззара, поддержка йира аша дуьйхьна. Шайн Ичкерина, кхуза Ӏаш долу вайна. Ну да ладно, хӀума дац. Кхетар ву ша верг а, кхетар ву. Со сайн болх бичахьана ваьлла дуьйхьна. Так, до него такой никто там такой не заявлял и не позволял себе. Да, Шалт, да. Ва алейкум салам, гражданин Ичкерия, марша вогӀийла. Еврейская рожа боху. Ну почему же рожа боху, да? Я думаю, фашистская Российская Федерация готова отдать всё и всю оккупированную территорию Украины и Крым тоже, только умоляют оставить им Кавказ. Зачем ФРФ это надо? Поэтому делают всё, провокации, чтобы показать всему миру. Кавказ, бакъдерг дийцича, Эд, я на русском отвечу тебе. Я не знаю, почему у русских вот эта патологическая, шизофреническая, эта больная привязанность к Кавказу. Я не понимаю. У меня нет объяснения этому. Нет просто объяснения. Ненависть самая большая к Кавказу. И одновременно, ну, я полагаю, они не хотят отвечать за преступления, которые совершили на Кавказе. Хотя до преступления они тоже так патологически, шизофренически за нас держались. Но если мир, международное сообщество оставит Кавказ, я за Кавказ не буду говорить, я скажу за Чеченскую Республику Ичкерия в составе фашистской Российской Федерации, это будет очередной удар в спину чеченскому народу, который находится в заложниках у фашистской России. Так. Так, так, так. ХӀара ву боху. ХӀорш ма чӀогӀа меттах бойла тахана, особенно. Чу гӀаьхкина вац цицкаш дела. Ладно. Тахана шуьга садоӀуьйтур ду ас. Тахана сегодня я не подаю, дела. Тахана яа хӀума йоцуш дуьтур ду ас шу бераш, дела. Давайте. Айм садаӀа. Комментареш яздича, ахча ло царна. И ахча царна ца далийта, ас уьш хӀинца заблокировать бина. Иди шо? Да уж. Хьовса вай кху чохь хӀун ду? Аслан, салам тебе, Димона. Салам, Димон, салам. Ва алейкум салам, Боди. Ассаламу алейкум, Асан, как ты? Ва алейкум ассалам. Хорошо. Аслан, брат, желаю успеха во всём, брат. Спасибо, брат. Ассаламу алейкум. Что ты здесь про украинцев говоришь? Чернёв, ты, ва алейкум салам. Асан, что ты здесь про украинцев? Не понял я тебя. Я хочу возродить великую Черкесию. Хотеть мало, нужно действовать. Так. Суна 300 евро ло боху за один коммент. Ца ло, давай, 300 евро лахьара-м дац. Шу вообще сеца лур дац, шун 30 центов ло, 30 рублей ло шун дац. Вообще-то 15 сом ло олуш хезна шун, 15 рублей. Полтора, мел ду, 15 рублей шу. 1,5 евро, что ли? Дац, евро, 100 рублей ду. 15 центов ло шун. 15 центов ло шун, дац. Дика ву, Далла бу хастам, Муса. Хьо муха? Стрим нохчийн маттахь ю, церан стрим ю, хӀара церан лакха коьртара дуьйна кхин мотт ма ца хаьа царна луьловций. И хир ду. Да, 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 гӀазкхийн маттахь. Ну, гӀазкхийн маттахь язъеш шайн тролльш-м яра церан. Бекъарш дац. Ва алейкум салам, Усман. Марша вогӀийла. Суьйре сан. Так, что знаешь про Яхью Синвара? Яхью Синвар больше не существует, я так полагаю, да он. Яхья Синвар, да? Яхья Синвар. Нету больше Яхья Синвара, да. Шиитская, путинская, шиитско-русская марионетка покинула нас. Так, давайте вай основной тему юьйцу вай там. Почему ФСБ нанимает северокорейских наёмников против Украины? Шуна хӀун аьлла хета? А, давайте иштта йо вай, стрим, прямой эфир цунна ма ю вай, дӀа а олуш, хьа а олуш, диста а хуьлуш. Соьга хаьттича, северокорейский наёмникаш цара хьаийбо бахара, тӀам тӀе бига. Иза, во-первых, дешёвое мясо, хӀунда аьлча Россияхь ца боху. ТӀаккха Россия обманом, частичная мобилизация аьлла цӀе а тиллина, и частичная хӀунда элира? Адам гӀатта ца гӀаттийта, адам кхийра ца дан, полная, тотальная, всеобщая мобилизация цара аьллехьарий, тӀаккха ша верг а уже шен хьакхалуш дуй кхетар вара. Цундела тӀаккха адам арадолуш дагадогӀий шуна? Мы тоже к этому приложили руку, ца олу цунах. Дуккха нах арабойлар-кх, хьедалар, тӀом соцар буй, дукха хьелур баций, эха шаранг бен бер баций бохуша, уже кхаа, кхозлагӀа шо ду кхочуш. ТӀаккха кхин кхаа шаран бахбала мегаш а бу. Ю. Цу хенахь адам арадала доладелча, хӀорш гӀазкхий кхерабелар, ФСБ кхераелар. Потому что адам дуьхьал дала долалахь, даже арабуьйсуш болу нах совцабан ца хьовсура хӀорш гӀазкхий. Грузия дагадогӀий шуна, Грузия, границехь, таможнехь адамаш гулделла, вукхул табунами дӀаоьхуш, Казахстане, Грузи, Армени, Турци, массана адамаш арадилла долуш, гӀаьскхий кхерабелла, насколько и тӀом поддерживать ца бо. Путин поддерживать веш, и тӀом поддерживать беш, оцу хӀуманна тӀехь лаьтташ. Да, да, массара олу цара, уьш ма буй вай санна заложникаш, вай санна-м бац уьш, вай санна-м. Амма заложникаш бу уьш. Да, ну, они уже шай, уже хьал зонехь цхьа всю жизнь чохь а ваьллинарг ара а волий, ши-кхо де а доккхий, тухий цхьа вий ву, юха цу чу вуьйту, иштта чу гӀур болуш бу уьш. И зона уже, и зона юй хаьа царна, декъаза меттиг юй хаьа царна. Ну, это их естественная среда обитания, и мега царна. Ну, тӀом бан боху ца лаьа царна. Вирту хай веза царна, шайн баланда а еза царна, декъаза жизнь а еза царна, амма тӀом беш бала ца лууш дуккха гӀаьскхий бу, потому что Ӏовдал нах а дукха бу царна юкъахь, амма дикка образованный болуш, кхетам болуш дуккха нах бу, потому что Россия образование шайн берашна ло цара какой-никакой. Цундела и всеобщий, тотальный мобилизация цара ца еш, цара частичный йо, ахча делча вогӀург дӀавуьгу, эшпанца, уголовный деланца, ша йолу тюрьма яссина боху, ша берш чу кхиссина боху цига. ХӀинца ахь любой преступление йича хенахь, хьо чу вулуш вац, ахь сразу цигахь контракт язйича, муьлхха хьо нах байъина валахь, хьо сразу тӀам тӀе дӀавохуьйту. Хьалха преступление йича суд йой, чу а вулли, уже решение суда хуьлу, тӀаккха по суду хьо уже чохь волуш хенахь, тӀаккха контракт подписать йой. Контракт подписать йича, хьуна йина йолу кхел амнисти юкъе вохуьйтуш, там, освободить веш, хьо ара вулуьйтуш вара. А хӀинца тухий саг юй, следователан хьалха хьо охьа ма хиънехь, со тӀам тӀе вогӀу вал ма аьлла. Давай, подписывай, мел вегӀар ву. Ца хаьа, вегӀам бан, до 3 месяцев бен ца бегӀа бохуш. Это в лучшем случае. А так там 2-3 недели накхаччале вуй цига. Цундела и северокорейцаша ийба атта бу царна. И бохург хӀун ду, цара уьш ийбар? И бохург дер ду, шай чохь гӀуллакхаш тиша хилар. Ца баьхьа уьш, уьш кхоьру цу къомах. Они боятся, цаьргахь ницкъ бац. Они боятся тотальной мобилизации шайна тӀаккха. Дуккха прозападный нах бу, проамериканский нах бу. Иштта ойла йолуш, Путину, Россину, ФСБ-ну лелошчунна реза боцу шорта нах бу, даже таронаш йолуш, политикаш болуш, чиновникаш болуш нах бу. Кхуза Европе арабевлла, Америке дӀабахана, массанхьа а дӀайсбаьржина дуккха нах бу. ХӀинца цара долийнарг хӀун ду, гӀаскхаша долийнарг? Чубайс ву боху, Чубайс американский саг ву, еврейский саг ву бохуш, цхьа хӀумаш ма дуьйцу цара, церан саг вара российский правительство юкъахь. И кечъян а вина, цуьнга волани, хьан чу бахка гӀерташ бу боху, оппозици, моппозици, кхузахь разный тайп-тайпана лелаш болу нах бац. Уьш юха дестабилизаци йина Россияхь чу бахка гӀерташ бу боху. И дестабилизаци ца хилийта, адам гӀатта ца гӀаттийта, цара и северокорейский и нах ийбеш бу, давайте тӀом бе. Но уьш тӀом бина бац, церан Северный Корейно тӀом база дуккха хан ю шайна юкъахь. Северный, Южный Корейно тӀом бина цара, маршировать до цара, цхьатерра форма ю церан, цхьатерра нийса лела хаьа царна, амма тӀом бан военный опыт яц. А военный опыт а тӀом ца бича Ӏийна, хьан мел дукха хьо учебкехь Ӏийнехь, дӀа а вахана, а тӀам тӀехь кхо де ца даьккхича, хьуна и тӀом хӀун ю хуур дац. Хотя бы кхо де ца даьккхича. ТӀом бай етта йолийчу хенахь, северокорейцаш охьабехк болабеллачу хенахь, я думаю, это тоже не особо большой выход, но уьш дукха бу. Просто бан меттиг боцуш дукха бу, тӀаккха шайн инно дӀадуьллал гӀо аьлча, ца бахча бойур бац. Посмотрим. Украине дика яц, и дика новость яц иза, гӀу новость ю иза, на самом деле, Украинан хуьлуш. Но Россино боху, ша НАТОца тӀом беш юй, хӀара деш дуй, важа деш дуй бохуш. НАТО хӀинца тӀом беш яц, НАТО салтий, цхьацца добровольцаш кхиберш бац, цигахь цхьа а салтий бац. Ракеташ, еччо, ракеташ тоха ма еззара я еза, эша мел уьш йоцуш ю, но уьш кечъеш ю, уьш еш ю, боккха ницкъ кечъеш бу Россин дуьхьал. Северный Кореян пес йохьа мегаш ю. Северный Корея Шен ден-мере ваха а ву мегаш ву, при всём Иранний, Россией, Северной Кореей. Хьовсал, муьлш бу тӀом беш берш. Диктатураш ю-кх, тиранияш ю-кх, демократин дуьхьал. Нормально цивилизованный пачхьалкхашна дуьхьал уггара боьха убийцаш, боьха террористаш бу. Ткъа цхьаццаволчо олу Америкехь хӀара дуй, там, Европехь иштта дуй, вуьшта дуй. Ас ца боху, цхьа святой ву. Цхьа абсолютно святой ву. Нохчичунна вообще и дан, и къамел дан, шен махка цӀа хьаьжжа къамел дан дац. Вай махкахь дерг гуш ма дуй вайна, дӀахӀоттийна йолу режим а, оцу режиман реза болуш лелаш цхьацца болу нах бу, дукха баца а, бан ма буй уьш. Вай хӀуъа дийца а, шаберш нохчий баца а, всё равно нохчий болуш а бан ма буй царна юкъахь, цу Ӏедалан реза а болуш, гӀаскхашан муьтӀахь а болуш бераш. Цундела оцунна ойла еза, дуьнен чохь справедливости нийсо цхьана а яц. Более-менее цхьа справедливости кхача гӀерташ демократический обществош ю. А хьо справедливости, хьо цхьа жима адамийн бакъонаш ю уьш. Адаман ахь маршо елчахьана, адаман ахь бакъо елчахьана, и именно нохчашна оьшуш долу хӀума ду иза. ГӀаьскхий лело безаш бу. Уже до того уьш поколение в поколение лелийна бу уьш. Цхьаммо хьалха а ваьлла, коьрта хӀума а етташ лелийна бу. Нохчий американцаш санна маьрша нах бу. Цундела вайна вообще кху демократехь, свободный дуьненахь хьо маршо ло. Нахана новкъарло ма е, хьайна луъург хьан де. Создавай, твори, изучай, чо хочешь де, хьайна луъург де, хьайна создавай. ТӀаккха цундела шуна гуш ду-кх, дуьнен тӀехь мел йолу технология, ша долу хьекъал долу хӀума, ша долу хӀума Америкехь ду, Европехь ду, медицина ю, ша дерг а ду. И маршоно, личность ю, личность, человек, иза свободный хуьлу, и маьрша хуьлу, цуьнга дукха хӀумаш дало, развитие хуьлу цунах, прогресс олу цунах. И прогресс йо. А когда хьо постоянно коьрта хӀума а етташ, цхьа тиран, цхьа диктатор Ӏедале а вогӀий, цо из поколения в поколение и шен берашка дӀа а луш, и даже и тиран талантливый, хьекъал долуш, способный волуш, и валахь а, и Ӏедал хьалаца, цхьа корматалла, цхьа способность еза ма еза. Цо йо тӀаьхьа тӀебогӀуш берш, я цо шен гондахь гулбеш берш, потому что не по закону ву иза, и Ӏедал дӀахецча вуьйр волуш, чувуллар волуш ву иза. И дӀа ца хуьйцуш цо, шеца конкурент хир ву аьлла хетарг тӀехь вен а вуьйш, чу а вуллуш, репрессировать а веш, массо а агӀо охьатаьӀбеш, развитие ца хуьлу. Ни в политическом смысле, ни, соответственно, ни в технологическом, в другом каком-нибудь, какой-нибудь другой области. Развитие ца хуьлу, потому что адам маьрша дац. Цхьаннена ца лаьа, цунна ша цхьа бизнес йийр ю, хьа а баьккхина сан бизнес хьайоккхур ю. А зачем мне это нужно? Цу лаьа чиновник вахана, шайн бюджет леча а еш, цигара ахча а доккхуш, сайн вахар гӀоле ду суна олий. Уже даже стремление ца хуьлу, даже доьшуш волу, школера волуш хенахь институте ваха дог ца догӀу. Цу лаьа цхьаннена тапча а тоьхна, и вен а вийна, хьажал со крутой вон, суна должность ло аьлла, цу лаьа и дича. Вот. И юкъ карьерный рост а ю, и социальный лифт а ю, и хуьлу. Цундела хӀинца дуьнен чохь свободный мир против несвободного мира ю летчик. Северная Корея, Россия, Иран, Китай, дукха иштта хӀумаш ду вайн кху дуьнен чохь хуьлуш. И нам нужно это знать и быть готовым. Быть готовым. Иштта хета суна, цара и северокорейский наёмникаш нанимать бара, Россия шен тиш положение отвратительно шен гӀо долу дела, цундела ду аьлла хета суна иза. Посмотрим. Давайте дальше комментарии почитаем. Максим, привет. Всё хорошо, спасибо. Как сам? Салам, маршалла ду массаьрга, Делера салам, марша хуьлда, Мухьаммад, хьо вогӀийла, марша. Марша. Салам, маршалла ду Самашкера, ГӀазот-Юрт. Делера салам, маршалла хуьлда, Говрам. Хьо мичара ву, иза ца дийцар бен дарба дац шуна. Ю, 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 олас, я надеюсь, хьо цӀа вац. Вернись домой, по-другому заговоришь, во. Если я вернусь домой, я вообще не заговорю. Пока если сейчас вернусь. Так. Ой, корта дӀатосуьйтур ю хьан боху соьга. Волчонок бохучо. Волчонок. Хьайн цӀе а йоккхуш, фамили а олуш, цхьа нохчийн Ӏедалахь цхьа со хӀара ву, со хӀара фамили, цӀе а йолуш ву, сан иштта хьоьца дов ду, чӀир ю хьо, иштта гӀаьскхашна дуьхьал ву хьо, иштта вай байина болу нах, царех чӀир кхайкхъя, царех кхел яйта, и дуьйцуш ву хьо, цундела иштта хьан корта дӀабахийта воллу со, аьлла, иштта цхьа иштта аьлла соьга, цхьа жимал бош хила, бош хила меттиг бацара, тӀаккха попробуй, может, прокатит, а так дешёвые понты, корта дӀайохуьйтур ю, хӀара дӀайохуьйтур ю. Хьайн хичин да вуч, шу а хьайна корта дӀайохуьйтур ю. Россия мощь бо оккхуна. Да, хаа мегар дара хьо ю. Я Аллах, Дела. До того эхь ца хеташ дуьйладелла-кх шу, да? Эхь ца хеташ просто открыто юьйлира-кх шу, да? Я Аллах, Дела. Дика ду, дика ду, йойзна дика ю, йойзна дика ю, да. Это good, good. Такс. Дальше идём. Цхьа ду чӀогӀа важный цхьа момент. Верховная Рада Украины только что, по сути, признала независимость Ичкерии, заявив, что временно оккупированная Чеченская Республика Ичкерия временно оккупирована Российской Федерацией и осуждает геноцид чеченского народа. Так, напомню, что, как было установлено миссией Евросоюза по наблюдению за выборами в 97-м году, свободно и демократически избранные институты, парламент и президент, имели мандат представлять народ Чечении. С тех пор нет других законных учреждений Чечении. Может, стоит попробовать распознать ЧРИ подобным образом, да? И 18 октября, 18 ду, куда я язык. Признание йина вай, 287 депутатов Верховной Рады проголосовало за признание Чеченской Республики Ичкерия, 64 воздержались, не голосовали. Ноль против, решение принято. Иштта хьал ду шуна. С чем я вас всех поздравляю. Оцо шаьш иштта признать дина ца Ӏаш, суна важнинаг вай признаниелла. Цхьаццалчунна хьалхийта мега иза. Цу признаниелла чӀогӀа важно, да, иза признание цара ца йина, цара вайн геноцид дина бохург, да, и ду суна важно, и цара-м ший и дина, причём цигахь муха хилла хаьий шуна? Йоккха спор ма хилли, переписка йолуш ю шуна. Ӏаяд вай президиумс дина ду иза. Ӏаяд и дийга йоцу йина переписка ю шуна. Цара муха деш хилла Хасавюртовский соглашение. Хьан кхара юьйцу-кх, гӀазкхашна бохбеллачара Хасавюртовский соглашение бохуш, дац? И Хасавюртовский соглашение цу тӀехьа вай как часть России санна яздина ду. И самый первый документ ду иза. Оцу Хасавюртовский соглашение, да, мы Чеченская Республика яздина ду, Шамиль Басаев террорист ву, цхьаьний гӀазкхашца хьалохуш, хьалоцур ву аьлла, иштта бина барт а болуш, иштта яздина хилла. И гучу ма даьлла, Имаев бохуш вара-кх, вай цхьа прокурор вара, цхьа вай Ӏедал юкъахь цхьа накъост. Ӏимран Имаев бохуш вара. Оцу Ӏимран Имаев руководитель волуш, яздина, подписать дина Хасавюртовский соглашение. Вай часть России ду аьлла яздина, вай генеральный прокурор ву бохуш хилла волу саго. ТӀаккха цу юкъахь цхьаъ ца хилла, цу юкъахь Закаев хилла, и яздеш хенахь, цу юкъахь кхин ши фамилия яра. ХӀинца суна дага ца йогӀуш. И Ӏаядига хаьтта йиш йолуш ду. Цу метте и цара и динчул тӀаьхьа тӀаккха вахийтина ву Ӏаяд цу комисси юкъе, хӀунда аьлча уже переговораш гӀазкхаша йолаелла хилла, Дудаев дийна волуш уже йолаелла ма яра уьш, Дудаев дӀакхелхинчул тӀаьхьа уже дальше продолжение хилар цо. И комисси уже дуьненна, массанхьа дуьнен чохь зарегистрированный болуш шайн уже юкъе лаьтташ ОБСЕ йолуш процедура яра-кх цигахь йоьдуш. И процедура йоьдуш а йолуш, Ӏаяд юкъа вахийтина вай председатель парламента, второй человек. ХӀинца цхьа воззвание, цхьа обращение ю-кх мировому сообществу язйина. Дудаевс, Яндарбиевс, Идиговс, уьш масийтта ма бу-кх цу тӀехь охьабаьзна министрш бала, правительство юкъера нах ма бу-кх цигахь охьаязйина. Второй фамилия ю-кх цигахь лаьтташерг Идигов. Дудаев ву, шолгӀа лаьттарг Идигов ву. Это второй человек в государстве ву иза цу хенахь. И аят Идигов вахийтина цу юкъе, Джохарс. Цу комиссия юкъе. ХӀунда аьлча дин комиссия дӀаяьккхича, дуьненна хьалха пал буй, хӀара дуй, важа дуй аьлла. Не хотели, видимо, они что-то там из своих каких-то соображений. Но с одним условием. Вай куьйгаш таӀадан йиш ю, Имаев, хьалаваьлла волуш комиссия ма хиллий. Но цхьана саго куьг ца таӀадой цу договор тӀехь, всё, недействительно ларалуш ду аьлла. С этим условием указ даьккхина Дудаевс. Массара цхьатерра куьг ца таӀадича хӀокхуьр дац аьлла. Иштта вахана цу юкъе Аят Идигов. Цундела Аядин Идиговна дукха дика хаьа Хасавюртовский соглашение бохург хӀун ду. Хасавюртовский. Цул тӀаьхьа уже Ичкерия яздан долийра цигахь. Цул тӀаьхьа уже Яндарбиеви Ельцини вовшахкхетачу хенахь, Ельцинига а юха Масхадовца вовшахкхетачу хенахь Ичкерия бан волавелира. Шайн лаа ца луушехь, вынужденно бы произошло. Но это произошло цу юкъе Идигов вахийтинчул тӀаьхьа. Так вот, и вай признание вайна еш хенахь Украинано перепискаш йолаелла. Перепискаш йолаеллачу хенахь Хасавюртовский соглашение указать йи бохуш хилла. Хасавюртовский указать дича Чеченская республика ду. Закаевс массанхьа Чеченская республика, без слова Ичкерия яздеш ду. ТӀаккха и цара язъеш и дайта аьлча, вай президиумно тӀе ца лаьцна иза. Кхунах хӀокху хир дац аьлла. Дов даьлла, всё, полностью вай признать ца деш, уже цу тӀе даьлла ма хилли иза. Ситта тахана дина-кх ас Аядица къамел. Что уже конфронтация хилла, велла церан иза цхьа чӀогӀа известный украинский цхьа юрист, учёный хилла цигахь, фамилия его йицъелла суна цуьнан, Аядига хатта йиш ю иза. Оцу къамел деш хенахь, цо и бохуш хилла. Короче говоря, и саг вайца а ваьлла, вай позици тӀе а ваьлла, Аядица дуьйцучунах кхета а кхетча, юрист хилар и тера. Цо, хӀан-хӀа, окху Аядица бохуш берг бен кхин вариант яц аьлла, иштта тӀе а тайна, кхиболу юристаш, кхиболу политикаш украинский, иштта составить йина шуна вай признание. И вай признать цара дар совна, иза мел мехалий дезий, мехалий доккха дезий хӀума ду хиъча, признать яр ца Ӏаш, просто вай признать дина ца Ӏаш. Вайнина геноцид а ю аьлла цара. Цхьаммо аьлла дац шуна цара, на государственном уровне украинцаш боцучара. Цундела и украинцаш вай ларбан безаш бу шуна. Вайн чӀогӀа важно, и ду шуна гӀаскхашинца, и Золкин, и Карпенко, и Тузик, и Ломаев, и кхин муьлш бош. Иш разный там тайп-тайпана ишал, и КГБшный, российский агенташ буй, Ломаев, Абдурахманов, Мичуан Билакиевинц, хезаш вац, кхин тайп-тайпана бу-кх уьш, дац уьш. И ша йолу агентура, и агентура, хӀинца ту оцу муьлш бош, Карпенкиций, Золкиниций къовсам латтеш бу. Вай бегӀда. Вай провоцировать деш ду шуна. Нохчий Ӏеха ма лолаш, ма дайталаш вай спровоцировать. Дукха-м дуьйцу ас иза, что вайна цхьаъ хилча юха сел ма лолаш, шар ма дийлаш, важа ма дийлаш аьлла. Сан дог ца лазий, сан бала бац аьлла, дагадаа мега цхьаццалчун, амма сайн дуьхьа бохуш дац шуна ас иза, дац, это нужно. Вай чӀогӀа аккуратно даха дезаш ду кху тӀехь. Вай санна атта провоцировать ца деш нах бан а бац. Вай иштта олуш а сирамга санна хьаллеташ ду вай, дац. Собар де, хӀума дац. ХӀун ю Золкин, хӀун ю Карпенкаш, хӀун ю цара хӀуъа йийцча хӀун ду. ХӀума дац. Собар дан деза шуна. И агентура ю шуна. Ломаев, Абдурахманов, Белокиев, Халитов, Янгулбаев, уьш хьан мел гуш, хьан мел вайна Лондоне дӀавахана, ас гӀо а деш лелла волу цхьа Али Бакаев бохуш волу цхьа, наӀу, деятель вац. Иза ву цаьрца царна цхьа муткаш лелош царех, или он не понимает, что делает, но я уже сомневаюсь, что он не понимает, да, тоже меттаван везо, вавас везо, да, цхьа лелош йолу, бурда, да, меттаван веза. ГӀо деш хенахь, гӀо доьхуш хенахь, тхо дара гӀо деш дерг, тхо дара орцах долуш дерг. А потом уже Тузикиги, Тумсо Абдурахманову цаьрга гӀо доьхуш вацара. А потом уже шен гӀуллакх хилла, ша Лондоне дегӀа а ваьлла, ша шадерг шен хӀума дӀанисделлачул тӀаьхьа, Тумсо Абдурахманови, и ша йолу и КГБшни свора гулйина охьахиъна Ӏаш ву цаьрца царна, амилаш еш там, переговораш там, воккха деятель хилла охьахиъна Ӏаш ву. Цундела хьоьга дӀабоху, а лелаш дерг дац, цӀена дац суна, лартӀа а дац суна. Хьуна накъосталла деш хенахь, тхо дара уьш, а хьо уже хьан гӀуллакх тоделча, юха, хӀунда аьлча цара гӀо дан волавелча, хьо церан КГБшник вуй, массарна а хуур дара, цундела цаьрга гӀо ца доьхуш, тхоьга доьхуш. Тхо удойлар орцах дац, а после юха а дӀайолуш. Цундела цу хӀуманах, провокацешах церан теша ца теша, дов дуй цара лелаш дерг, Ӏийгӏа ма дайта кхой дац. Аца геноцид признать яр совнах цара дина дика хӀун ду Украинано. Вайн хаа дийш ду. ЧӀогӀа важно хӀума ду шуна иза. Вай юридический зацепка ю иза. ГӀар чӀаг, причём уггар чӀогӀа гӀаьскхашна дуьхьал леташ йолу, дуьнено хӀинца юьйцуш йолу пачхьалкх ма ю Украина. И чӀогӀа важно ду. Цара ООНе дахьийтина о признании Чеченской Республики Ичкерия и о геноциде чеченского народа. Иза ООНе дахьийтина, цу ООНе йолу 200 герга пачхьалкх ю цигахь, цаьрга массаьрга а признать де аьлла. Шаьш диннаг де, Ичкери признать де. Иза хир долуш ду, значит. И цхьа момент ю. И цхьа момент хилар совнах, дукха ю-кх аса уже йийцина ма цхьаъ яц, цига масийтта ю. ШолгӀа йолу важный тоже момент, цара вай признать дара ша Украины парламенту. Ни один президент это сделал, ни кто-то другой, третий. Это сделала Верховная Рада, дуккха нах. Да, хӀинца? Хьала юккъара сон. 287, всего 350 депутат ду цара, 351. 287 во кхаьчна. Гой шуна? Подавляющее большинство. Так, и сен ду, Россияно Украинана ахча лур ду. Десятилетиями ахчанаш туьйлар ду, контрибуци ю иза. Восстановление, югӀин, байъан болу наха ахча, югӀин йолу жильё, имущество, инфраструктура, города, шайга уничтожать еш ма ю. Дуккха хилла йолу расходаш Россияно на Украину болх бийр бу. Цу Россия мел йолу республико оцу Россия царний ахча лур ду цу Украинана. Цу Россица ю бохуш, даже кху дуьнено вай цаьрца ду бохуш лаьтташ ду кхуьш. Цу Россия юкъахь йолу цхьана Чеченский республика Ичкери ю, цо лур яц цхьа хӀума. Потому что 287 депутатано вай оккупированный ду, вайн тӀехь геноцид дина боху. А хьуна тӀехь геноцид дина, хьо оккупированный вина, хьо заложниках ву. ХӀета хьо, хьуна шадерг хьуна тӀехь а деш, геноцид дала йоккха преступление а яц. И преступление еш, хьабохуш болу нах вай территори тӀехь лаьтташ бу. Цундела вай доьзалш, вай бераш, вай берийн бераш Украинан хӀума лур яц. И динарг вай президиум ю шуна. Алла Дудаева ю шуна, Аят Идига ву шуна, ас шуна дуьйцург, украинцаш царна йина йолу перепискаш, Аятций, вай президиума. Это уже завершающая стадия, конец ю иза. А до этого дукха къийсамаш хилла цигахь. Къийсамаш ца хилла, яздеш цкъа кечаш хилла массанхьа, цу Украине яздеш, кхечанхьа яздеш, кхечанхьа яздеш. Украинано хӀинца откликнуться дина и признать дина, иза колоссальный вайна поддержка ю иза. Ну, и ша ма-ярра поддержка Ӏадуьсур ю, вай хӀума деш ца хилахь. Вай хила дезаш ду, вай народ ма ю, и ма ю, и демократия. Народовластие, къомехь ду бохург ду иза. Ни одному царю, ни одному королю, амиру, шейху, там, кому-то ещё. Къам решает. Весь чеченский народ решает. Цундела вай сема хила деза, вай активный хила деза, вай хьекъале хила деза, аьшпашех церан лелош хӀумашех тийша ца деза. ЧӀогӀа важно ду шуна иза, вежарий, йижарий. Оцунна чӀогӀа тидаме хилалаш. Оцу провокацеш лелош волу царна не поддавайтесь. Жима сатохалаш, вежарий, йижарий. Валлахь, суна новкъа а догӀу шуна, хала а хета шуна. Со даже хьажа а ца ло шуна цара дуьйцуш йолу уже хабарш царна, и тӀеш долу дог дац. Но дан хӀума дац, надо потерпеть немножко. Уьш хӀума яц. 2 копейка ма. Уьш гӀаскхашца буй, муха бу, Карпенко, Золкин, Молкин бохуш йолу, и шайла, и шушера. Кхин хӀума я яц уьш. Уьш цхьа журналисташ яц, уьш бандиташ ю, самый настоящий. Цхьаъ мент ю, нах саг вийна чу воьллина. И вай вийца, и вийца ма вийцина, и задвинуть вина Карпенко хьалаваьккха. Карпенкос дийцан, дийцан, дийцан провоцироваться дан волавелла, и карманный хӀара КГБшна российский даш, Ломаев, Абдурахманов, кхиберш, кхиберш начали на них реагировать, деятельш хилла, чӀогӀа серьёзный хилла. ХӀума дийца бола ма беллехьа, Оцу вукхара отвечать дан дола дина, вукхара шайн дуьхьал. И мы должны не вестись на это. Вайна хаа деза. И цара, тӀаккха ас видео яьккхина, жимас лахьара шу совцалаш туда-сюда. И подробно юха хьалха дийца, ас юха дийца дезар. Золкин саг вийна чувоьллина ву, Титушки олу-кх, за русских хилла волу украинец ву-кх иза, и тӀом болабале, церан митингаш цара еш хенахь. Царна юкъахь лелла саг, церан саг ву иза. Ша мент а волуш, саг вийна чу а воьллина, юха ара а ваьккхина, хӀинца давай работай аьлла, на военнопленных. Чисто для России болх беш нах бу уьш. 100%, кхин цхьа шеко яц, сан, например, лично. ТӀаккха иза вай къамел деш цхьа хӀума хиллачул тӀаьхьа, сан цуьнца и диалог хиллачул тӀаьхьа, нохчашка волу чекх а ваьккхина иза. Всё нормально, чеченцы его признают аьлла. И ма дуй и, нах ца кхетар, лелочу нах шаьш хӀун леладо а ца хууш, вай мостагӀчун гӀо дар, цхьацца болчара шаьш хӀун леладо а хууш до и гӀо. А цхьацца болчара шаьш хӀун леладо а ца хууш до иза. ТӀаккха и Золкин хӀинца йист а ваьккхина, хӀинца юха а гучуваккха волавелла цара, ас хьахийначул тӀаьхьа юха гучуваккха волавелла маца. Юха Карпенко хьалхатетта. ТӀаккха Карпенкона хӀума ма делаш, провокаци ю шуна аьлла. Аса элира иза, хӀорш шайн провокаци, аса хӀинца бийцина болу блогерш буьйлабелла. Буьйлабеллачу хенахь хӀинца шена кхерам бу аьлла, цо валийнарг мила ву хьовсал, шена юххе охьахаавинарг. Капустин бохуш волу гӀазкхи русский нацист ву-кх, русский националист, самый настоящий фашист, да, цхьа а валийна, и юххе охьахаавина. Вот и смотрите, мичара ю цуьнан поддержка, цу Карпенки, цу Золкини. Вот, ша берш цхьаъш бу, концерт ю кхара вайна разыгрывать еш ерг, дац? Шаьш объяснять муха до украинцашна, вукхарна, типа, хьал Апти Алаудинови, там, цхьа хӀун дина ши, уьш бу, тӀаккха нохчий бу цигахь, тӀаккха царна дӀагайта деза иза, что вот уьш морально уничтожить бан беза украинцы, дух а ян еза, шу ма яц аьлла гайта еза, тӀаккха чӀогӀа хир ду. ТӀаккха хьа а валой, пленный ваха а вой, цунна тӀехь издеваться а деш, нохчашна Ӏиттарш еш, а? ТӀаккха хӀара шнуркеша, хӀара блогерш ю бохуш йолу, хӀара шнуркеша, а кхара отвечать деш, цунах тема йо цара. ТӀаккха цу юкъе, хӀинца суна язъеш, комментарийш язъеш, шайолу платный мах белла Ӏаш нах бу кху чохь. Оцара юкъе а хӀуьттий, вы такие же, как русские, вы унядина украинцы, юха весь чеченский народ, на, йиш ма ю ши иза. Шуна шайна ма хаьа хӀинца, ас суна язъеш йолу комментарийш шаьш еш, соьга цхьаммо бара, со хьан стриме ца хьош, хьуна язъеш йолу комментарийшка хьуьйсуш ша цигахь. И ду шена интересный олу. Цаьрца цу чохь хӀун дуьйцу, иза важа олу. ТӀаккха бакъ доций хаа даже, цхьацца хӀуманах тийша волу кхо. А вай иза объяснять деш волу со, цхьа жимма кхетам цунах бала, украинцы цхьацца болчу вообще кхетам ма бац цунах. Да, сидят какие-то чечены и говорят, шу гӀаьскхи цхьаъш ю, шу козлиш ю, шу вуьшта ю, вуьшта ю, тӀаккха украинцашна вас хуьлу. И всё, и потихоньку цунах йоккха, йоккха хӀинца дӀадолало иза, через год, через два цунах результат хуьлу. И результат ца хилийта, тахана хӀара вай довзуьйтуш ду шуна, чтобы церан и йоя и программа. И программаш вай дукха юхийна церан. И дальше йогӀу езаш ю цара, йолаеш йолу программа, угадывать еш, вычислять еш, йоя езаш ю. Не участвовать в этой программе, участвовать, вайгахь ницкъ болуш, вай цхьа спецслужбаш йолуш, государство мукъа а яьлла, вай охьахуьйш, тӀаккха дийр ду вай. Специально чу а бохуьйтуш нах участвовать. А пока участвовать, да, вайгахь ресурс яц, возможность яц. Цундела я не участвую, я увидел, раскрыл. Увидел, раскрыл, агентуру раскрыл, схему раскрыл, всё. И бу сан болх, потому что больше ресурс яц вайгахь, возможность яц. Я буду это раскрывать. Цундела вот я вам раскрываю, да. Иштта схема ю шуна цара запустить дина йолийна. С далеко идущими планами. Дала мукъалахь, церан цунах гӀуллакх хир дац. Дала мукъалахь. Так, давайте комментарийш юьйш вай, TikTok чохь бу, чӀогӀа активный бойла лаьцна. Так, так. Ассаламу алейкум, Украина, Россия агӀор тӀом бина Нохчийчуьнан дуьхьал. Ассаламу алейкум, Украина, Россин агӀор тӀом бина Нохчийчохь, Нохчийчуьнна дуьхьал. Украинчу тӀом бина, украинский лётчикаш бомбить дина вайн Нохчийчоь. ХӀара тӀом дӀа а баьлла, вай толам баьккхина, вай маьрша долу охьахевшичу хенахь, украинец и валахь, белорус и валахь, и варий да валахь, хьенна а и жоьпе озийр волуш ву, потому что цу украинский парламенто вайн геноцид дина аьлла признать дина ду шуна. Цу ша украинский парламенто. ТӀаккха цара вайна дуьхьал тӀом бина. И герой Украины валахь, и милла валахь, доказанный военный преступник и хуьлий, иза вай хьа карийр ву, Джохар-гӀала хьа а валий, кхел йийр ю, я международный судехь кхел йийр ю, я цига Украинехь шаьш цара кхел йийр ю. Суд йийр ю над человеком, над преступником. Цундела бина вайна дуьхьал украинчу тӀом. Дера бина. Бина украинчу ца бина, дин советский, постсоветский пространствоно бина. Арменеш, армянаш бина, гуьржий буш варт российский армия, Грузия независимый яр к тому времени, хотя Украина яр независимый. Поэтому да, бина, бина. Дег долуш ду, дег хаа дезаш ду. Для истории, для нашей молодёжи, чтоб мы знали. Кто выиграет, Трамп или Харрис? Трамп. Я думаю, Трамп. Так, давайте, окху чохь юьйш вай комментареш. Ӏусман Имаев, хӀа, Ӏусман ца элира, Ӏимран Имаев элира аса. Дела реза хуьлда, гражданин Ичкерии, иштта цхьацца ала а волий. Ӏусман вара дера, Ӏусман Имаев вара иза. Ӏусман Имаев ву. Дийна а ву, веллий, хӀарий, важий дӀа а вигна гӀазкхаш тӀепаза вайний бохуш цхьа информация яра хезчиг. Дийна а ву боху, скорее всего, хӀинца Закаев цхьа компания йолчу тӀе ду-кх уьш, наверное, гучувер ву. Гучувер ву хӀинца, давайте, берт доьлху вай, тӀаккха машар бан беза вай хӀинца Кадыровс там. Ну, разные сценариеш хир ю церан, но один из сценариев — независимость Кадыровс от России объявить еш, типа, аш тхо ущемлять до, аш тхо хьийза до аьлла. Иштта сценарий хила мегаш шуна церан, да, шайн разные прорабатывать еш хир ю цара. Для того, чтобы къам шен гонда, къам ца хилча тӀом ца бало, Кадыровиг ца бало, цхьаннига ца бало. Цундела къам деза царна, а къам дац. Дац, цаьрца а дац, къам ша по себе дехаш ду вай, дац. Каждый сам, вай вообще муха ду? Вай хӀора семья и как государство ю. Как пачхьалкх санна, дац. Вай низам лардо вай, вай шадерг лардо вай, но мы закрылись. Это способ выживания ю иза. Хьалха санна открытый долуш, хьанна хӀуъа доверять деш, буьйсанна вогӀуш машен хьанна саца а еш, чу а хаавеш, хӀара деш, важа деш, дукха хӀумаш хийцаделла, тешам байна, шайга подлость, измена, предательство. Но всё поменяется, Дала мукъалахь, всё поменяется. И вот один из сценариев, и хийцалуш шайн цу хӀуманна кийчам беш бу гӀазкхий, Кадыров ма вац, Кадыровн хьекъал дац и хӀума придумать да, соблюдать да. Ему команды дают, ему схему, план составляют, он идёт по этому плану. И вот по этому плану у них один из сценариев: вай Нохчийчохь 1400 маьждиг дина. ГӀазкхаша бусалба дин дийша дина ма дац иза, я вай дийша дина дац иза. Цунах вай я религиозный ду, религиозный волна тӀехь и Палестина 2.0 я гӀерташ бу уьш, потому что и Палестина уже дӀайолуш ю, кхин хир йолуш бац, и террористический, и бандаш хир йолуш яц, но вай гӀерташ бу и бандаш террористический. Под видом чӀогӀа бусалба диннаца ду вай, дин леладан деза вай бохуш. И хӀума а дуьйцуша, вай оцу тӀе татта гӀерташ бу уьш. Может, Рамзан Кадыров вис мега, как, типа, мятежный генерал ву, сопротивляться деш ву аьлла, туда-сюда. Может быть, и дӀа а ваьккхина. Скорее всего, хӀинца хьагарехь, и вита мега. По плану и Дустум бохуш ву-кх, узбек вара иза, мила вара иза, Афганистанера. По плану вот этого Дустума, кхунах цхьа Дустум вина, вот в этом плане, типа, и Дустума вара дия эккхаш, сия эккхаш, шена ахча делла делча, аьлла эккхаш цхьа аферист вара иза, дац, иштта кхунах Дустум ма ю, кхин кличка, иштта шена иза йина, что вай Ичкери берт дан деза вай, мила вара, Ӏимран Имаев вег, кхин мила ву церан валаза вег, дийна вег, ша вег хьалагулбелла, шо цхьа всеобщий договор деш, чӀогӀа вежарий ду вай. Может быть, там Дагестанера цхьа латта кусок хьайоккхур ю вайна, типа, хӀорш, аьлла, суьйлаш питана деш, там, суьйлий бойуш, юха. Суьйлий вай дай бахьана хуьлуьйтуш дац, цӀий Ӏандеш. Иштта сценарий хила мега. Тайп-тайпана цара сценарийш лело еза. Вай нохчийн задача, вай нохчийн задача дийна дисар ду шуна. Цхьанна мел чӀогӀа цара чӀогӀа нийса лозунгаш кхайкхаяхь. Хьал хьавеана Маьхьди ву, хьал охьавогӀуш ву, вай шайна и Маьхьди лично галлалц, цхьа хӀума ма дийлаш. Дукха дагӀаш. Йоккха провокаци цхьа, цхьа мур бу шуна, цхьа хан ю шуна, дӀаер ю шуна, шина-кхаа шарахь, Дала мукъалахь, дӀаер ю шуна. Подождём немножко. Иштта а собар деш, дукха Ӏама йини вай, жима собар де, юкъ ма ийзадайталаш. Вайн молодёжь оьшуш ю шуна. Пассионареш, майранаш, доьналла деш, шен къоманца бала беш, къаман дай вайн оьшуш бу шуна. Наной, дай, мехкарий, кӀентий, чӀогӀа-чӀогӀа вай использовать ца деш. Жима давайте вытерпим. Всё идёт по плану дуьйхьа, да, шадерг дика ду шуна. ХӀора дийнахь охьаоьцуш муьжгийн арми ю шуна. Ин Путин охьахиъна, тхан Запорожье, хӀунда динарг хир ю бохург хӀун дуй? ХӀинца Северный Кореяра арми хьаялаеш ю, ша сийна цӀе латийр ю, хӀинца кхерабала безаш бу шаберш а. Ца кхералур вац. ДӀахьокхур ю Северный Корея, Северный Корея, цуьнан да а дӀахьокхур волуш ву шуна. Цхьа а шеко яц шуна. Просто муха ду хаьий шуна, кхузахь дуккха интерес ю кху юкъехь. Украина, да, лечча ю, дика ду, цунна гӀо а до, шадерг а ду, Украина йоцург после войны йолу процесс уже кечлуш ву шуна. Дуьненан юкъара низам хуьйцуш ду шуна. Мировой порядок ю, и уже хийцалуш ю шуна. Другой, уже хийца ца яла йиш йоцуш процесс дӀайолаелла ю шуна. Это обязательно произойдёт. Мы должны быть к этому готовы. Как Второй мировой тӀом дӀабаьллачу хенахь ООН муха кхоьллира? Иштта план ю шуна. Да, кхин а тӀом шорбала мега, кхин а, хӀинца гой шу, Иран тӀе кхийта, Ливанехь тӀом бу боьдуш. ХӀинца Северный Корея официально тӀемаш беш, уьш, ну, баханехь уьш. Может быть, селхана Ӏаяц ма-аллара, Китай хир ю и гӀо деш ерг. Потому что Северный Корея, Китай цхьаъ ма буй, уьш вовшах гӀо деш постоянно леш. Может, уьш хир бу, Китай хир ю противостояниеш. И в конце концов, оцу китайца чучбоьлхуш цхьа доза а доькъуш, раз аьлла бийкъа а белла охьаховша мега шуна. Новый миропорядок ю, хӀара Китай ю, хӀара западный мир ю, вот всё, мы разделились аьлла. Иштта хила мега шуна. Будем наблюдать, посмотрим, да. Главное, вай задача самый атта ю шуна. Просто остаться в живых. Дийна дисар, и всё. Кхин цхьа хӀума дац шуна. Цхьанна юкъе ма гӀерта, цхьанна тӀаме ма гӀо, Украине ма гӀо, цхьана метте ма гӀо. Массо а агӀор лара луш, пока давайте выжить до вай. Дийна диса хьовса вай. А там разберёмся. Асан цхьа мах боцуш, цхьаьний бовш боцуш, ломают тузик, иштта кхидӀа берш, цхьаннена хӀуманаш вайн юкъе баьккхина, цу Делан мостагӀашна сема хила деза аьлла хета суна. Да, совершенно верно, абсолютно. Нийса боху-кх ахь, Мухьаммад. ЧӀогӀа сема хила деза вай, вай нохчийн Ӏедал муха ду, вайна хаза къамел дичу хенахь, вай хьаста а хьош, особенно къамел дой, ох, олий, дог даша а деше, хах, олий, хӀара-м, олий, тӀаьхьа а хӀуттий, цуьнца берда гӀур волуш. Например, со сом хилла, любой саго сайга хаза къамел дичу хенахь, всё, хӀара сан брат ву, давай, полный вперёд, волуш. Особенно молодой волуш хенахь, кегийнаш вообще хӀуманах кхета ма ца кхетий. Шаьш санна бу моьтту, а вай чохь ца Ӏамадо, аьшпаш боту, хьайн дагара ма хаийта, иштта ца дуьйцу вай. Нохчий цӀена хила веза, гӀарчӀ аьлла хила веза, нахана гӀуллакх деш хила веза, къонах, нахана, короче, ша долуш, шен хӀума дан а доцуш, цхьа рыцарь без страха и упрёка, короче, билварис, Дон Кихот хила веза бо. Дуьйцу вай, дац. А на самом деле хӀара мир чӀогӀа ирчий, страшный ю, дац. Вай, это большое упущение. Вай хӀинца цхьа жимма кхета деза вай. Объяснить дан деза, хӀара иштта дац хӀара мир. Ша волу нохчи дика а ца хилла, ша долу дине честный а ца хилла, дукха хӀумаш ду кхуза, кхето беза, воккхал коьрта хӀума кхетта кхетачул а вай кхетабича гӀуле хир ду, но будем потихоньку объяснять. Ма теша, къамелашехь ма теша, ма теша. Смотрите на их дела, не смотрите на их слова дац. На дела смотрите. Делаш хьагойту шуна, цуьнан биографи ну хьагойту шуна. Цо хӀун лелийна? Хьаьнца хилла иза, мичахь хилла иза, хӀун ду, мила ду, вот и всё это будет видно. Дала мукъалахь, гражданчики, Дала мукъалахь. Асан Карпенко, Золкин шиъ гӀаьскхашна тӀе болх беш гуш бу, гуш ду, амма ша мел йолу СМИ ма яц нохчий бийцар бен кхин хӀума дуьйцуш. Ша йолу СМИ соьга Украине цо хӀун бахара хаьа, аса цхьа текст яздинийра чохь, Facebook чохь. Собар дила, мича яра. Про Кутаева цхьа текст яздинийра кхасица. Селхан сомара. Ох, кӀела яри теши комментарий. Ложь в прямом эфире аьлла. Цхьа комментарий яздинийра ас. Хьакариос. Да. Аслан, нету уже в Украине СМИ, они все под одним тапком, яздина. Видишь, ша берш цхьана тапка кӀелахь бу, ца хуьлийла дац. Понимаете? Даже хӀун дира хаьа, цигахь йисана яц церан СМИ. ТӀом беш берш, тӀом беш бу, вайна хилла сценарий ю царна хуьлуш ерг. Вайна хилларг, тӀемаш беш берш тӀом беш бу, цуьнан пока йиш яц, политики, информации, чу ечу бомбанаш йолуш, бинт мичара дер дара, патрон мичара бер бара, гранатомёт, снаряд мичара ер яра, бен кхин цуьнан бала бац, тӀем лучун дац, он вуьйш ву иза, тӀом беш ву иза дац. Политика лелош берш кхин а бу. В это время информационно хӀинца вай хьалаваьлларг Удугов вара информационно. Полностью шадерг шен кара дерзина. Цо вайн динарг вайн гуш ду. Цо Сирин нах гулбеш хилларг и ву, Дагестане чудоьлхуш цигахь хьалаваьлларг и ву, информационно хьалаваьлларг. Шадерг лелош берш и нах бу вайн. Поэтому вай информационный ресурс я яц, свободный, независимый, нохчашна болх бийр болуш. И хила езаш ю иза. Любое государство, даже демократия йолуш йолу, кхузахь Германия йолу государствошкахь независимый канал кхоллийта, чтобы люди сами деньги собирают, не цхьаммо лета олигархи канал хуьлу иза, я кхечун канал хуьлу иза, а для того, чтобы нахана бакъдерг дуьйцур долуш, нахана Ӏалашо юьйцур. Дика далахь, вон далахь, бакъдерг хила деза. А сам человек сам решает, шена гӀоле хӀун ду, шена гӀоле хӀун дац. Цундела вай массара а ахча вовшах а тухуш, вай ресурс ян еза информационный, журналист нанимать беш, вай цхьа кадровый политик йолуш, дӀаваккха везаш верг, дӀавоккхуш, я оцу дуьйцуш дерг, хӀара мегий, ца мегий аьлла шен цхьа независимо хила беза, чтобы на них влияние не оказывать. Но финансирование еш вай хила еза цхьа ресурс. И ресурс ца хилар ю вай проблема. Инзаре йоккха проблема ю иза. Оцу наха массара оцу чохь кхайкхадеш полностью церан карахь ю шайолу информационный ресурс. СБУ карахь ю, СБУ управляет. Всё, вот и всё. И они все, им поступает команда, они всё. ХӀинца ас селхана чу йилла, селхана сомара ас чу йилла, что Кадыров лелош дерг, тоже со Facebook чохь ду иза, по поводу имитация хаоса аьлла, ю хӀара текст. Вот я основной каналаш милош ду церан украинский. 24-й канал, Кавказ Реалии, Униан, Униан, уггар чӀогӀа чуьряьллиг ю. Украина сегодня, Гроши, Сергей Асланян, телеканал Дождь, Проект, канал 13, Ходорковский лайф, Униан, Популярная политика, Униан, Униан, Навальный лайф, телеканал Дождь, Тузик, Популярная политика, Роман Цымбалюк. Заводил хӀара цӀе яккха. Есть телеканал Прямый, 24-й канал, Сейчас. Вот Кавказ Реалии. Ош бу-кх уьш. Они все чу ечу информацию. Вот ас и чу йилла, и наступила тишина. Гой шуна? Главное принимать всё, цхьацца кхин я ю цара юьйцуш. Ну, цхьа кхин революци йоций, цхьа Кавказехь сийна цӀе летти кхин дуьйцуш дац-кх. Кхетий шу? А если вай дитинера тергал ца деш, они бы эту тему педалировали бы, раскручивали бы, там, говорили бы, обсуждали бы, гена доккхуш. Цунах цхьа тема а йина, дальше цхьа проект, процесс хила дӀагӀур яра церан. Вот вай полностью вырезать бина, царах лаьцна, церан хӀун план ю, церан хӀун Ӏалашо ю, вай йийца а йийцина чуьйна, вот наступил штиль. Тишина, более-менее сейчас успокоились, да? Иштта леладо цара и хӀумаш. Информационный тӀом а бу иза, и вот под этим видом мы раскачиваем ситуацию. Так вы не раскачиваете. Аша я ма ца йо раскачивать. Раскачивать еш хилча, а цигахь я еза раскачивать. А раскачать, а йо бохуча. А кхузахь, получается, ты в украинских умах раскачиваешь или в международном сообществе умах раскачиваешь. Церан корта чохь ю ахь раскачивать. ТӀаккха раз олий цунах гӀуллакх ца хуьлу. Ца во Кадыров свергнуть ца во, уйор Кавказ восстать ца до, гӀалгӀай нохчий вовшах ца лета, суьйли нохчий вовшах ца лета. ТӀаккха Ӏаш волу украинеца кхечунна дог дуьллу. Дела, хьажа, хӀинца сатуьйсуш вара со, а наоборот, Северный Кореяра кхин а хьабохкуш, хьадовла, дӀабаьлла, эшша вай аьлла. А победа, она в голове. Хьо коьрта чохь хьо эшний, хьо эшна ву. Хьо коьрта чохь толам баьккхина вуй, хьо толам баьккхина ву. Сийна цӀе хьалаьлла, хьо вийна Ӏуьллуш валахь, хьо даг чохь, коьрта чохь хьо къар ца веллехь, хьо эшна вац. Хьо цара вийча а вац. Вот иштта система болх беш. А нужно информационные ресурсы. У нас очень в этом не хватает. Очень не хватает. Массо а агӀо. Вай цхьа сбор средств ян еза. Ахча вовшах тоха деза вай. Вай правозащитная организация ю. Например, мы могли бы со счета ю, банковский счет. Я просто не хочу выставлять ахча гулдари, вай жи юмш дилда. Сун ца лаьа, но вайн оьшуш ю шуна ресурс, вайн журналисташ оьшу шуна, вайн юристаш оьшу шуна. Кхин вайн тӀемалой пока оьшуш хьал дац шуна. Добровольцаш Украинехь болуш бу, тӀом беш, беш, кхин беш. Нам нужно информационно вести эту работу. Иза чӀогӀа-чӀогӀа важно, самое важное, оцу информационно балгӀан тӀе йо шуна цара нападениеш, атакаш. Потому что и дӀасацдан, и дискредитировать дан, уничтожить дан, заткнуть. Это очень важно и очень ценно. Так, какая разница? Так, война, они уже так. Чечено-ненависть связана с тем, что мы закрываем им ворота выхода к Индийскому океану. Кавказские ворота воя аят. Ясно? Это, баркалла, это объясняет много со своей точки зрения. Аят, нийса боху Chechen Government News. Эд Мамедов, слышишь меня? Если ты не вышел. Ты спрашивал вопрос, почему Россия готова отдать всё? Конечно, цу Эд Мамедовс аьлларг. Украина, Крым шайга дӀаяла реза бу, Кавказ Ӏадита боху гӀаьскхаша. Эш дуй шу? И хӀума доцург, потому что до того иштта бу-кх уьш. И вот сейчас Аят, Chechen Government News, подписывайтесь на этот канал, нам нужно срочно туда 1000 человек набрать. Я призываю всех подписать, это официальный канал нашего Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия, единственного легитимного органа власти чеченского народа, и вы там найдете честную, объективную, всегда профессиональную информацию на этом канале. Всегда. Можете 100% доверять этому каналу. Это наш канал нашего правительства. Ненависть связана с тем, что мы закрываем им ворота, выход к Индийскому океану. Понимаете? Это важно в геополитическом плане для них это очень важно. Так, Залужный дӀа а ваьккхина, шайн болх хьабеш бу гӀаьскхи. Ну, не знаю. Я думаю, Зеленский гӀаьскхаша ву аьлла ца хета суна. Иза иштта цхьа дийя-сийя коьрта хӀумаш ечу цу юкъе нисвелла, цунна юкъахь шорта гӀаьскхи ву, но иза гӀаьскхаша ву аьлла ца хета суна Зеленский. Зеленский шен цхьа движение йоккха каш ю, короче, дац. Поэтому Залужный цундела ваьккхина аьлла ца хета суна. Может, по другой причине. Вай цхьаннена а хьалхара дала гӀуллакх долуш дац, Ӏад и деза, вай Ӏеха ца дойтуш. Совершенно верно, гражданин Ичкерия. Всё, это отлично. Вот тебе объяснение, почему. Выход к Индийскому океану. Ассаламу алейкум, Аслан, слава Украине, свобода Ичкерии. Ва алейкум салам, Мавидин. Героям слава. Рад тебя видеть. Да здравствует Азербайджан, свободный и демократический. Асан, вай пачхьалкхан подробный адрес дилла кху чу. Вай пачхьалкхе ацун боя, собар дила. Ас и ссылка кхуссу шуна. Ссылка кхоьссина, закрепить йо шуна иза. И потом под видео я тоже это оставлю. Так, так, так. Цигахь хӀунда лоьху ас кхузахь хилча? А, мича и комментарий? Так, раз. Язъян гӀерташ со текст. Вот, и ю шуна и канал. Вай президиуме канал ю шуна. Подписывайтесь на него. И яржа и дийгӀар ду-кх сан, аша чӀогӀа гӀо бу аша бу, на самом деле, болх дац. Даже цхьа жима гӀо дан а даже лень хуьлу, дог ца догӀу я, ца хууш верг хир ву, воккханиг хир верг. А вуьшта чӀогӀа важно ду аша хӀара яржар. Яржар массарна дӀакхетадар, аша, вай общий цхьа хӀума ду яра, я вай ваьш ца дича цхьа мудир ма дац и. Подробный адрес, и ду-кх сайт, адрес под видео дилча мегар ду. Так, пока кхузахь ду, потом ещё будет. Аслан, баркалла. Всегда уважала кавказское, очень переживала, что купленные террористы развязали чеченскую, так поверила, что чеченский герой, а оказалось, что эти предатели неблагодарны. Спасибо. Я не понял, что вы тут сказали. Какие террористы купленные, какие, что это ФСБ делало, ФСБ террористы, какие чеченцы, какое СВО, что чеченцы герои СВО. Инна, а вы, по-моему, что-то не на тот канал зашли. Аслан, как вы считаете, возможен ли конфликт между Россией и Турцией? Я считаю, невозможен. Я считаю, Турция с Россией хочет дружить, да. Хочет дружить. Сами вы ФСБ, говорит, только американская. Так, Инночка, за русским кораблём. Подними меня. Иди вон, штангиста попроси тебя поднимать, что я тебя поднимать буду. Поднимите его. Ну, как скажете, да, подними меня, опусти меня. Двойняшки, говорит. А чего ты? ХӀун ю хьан тема? А о чём, хӀун дийца гӀерта? Нохчи вуй, двойняшки? Ва алейкум салам, метки. Вай стрим тахана нохчийн маттахь ю, двойняшки, нохчийн мотт буьйцуш ю. ХӀун дийца гӀерта? Йо, йо, йо. Двойняшки аьлча мо шиъ ву шу. Аса маьрша могуш ваха хьо, Дала мукъалахь, лур бу хьуна вайна кхетам, доьналла долуш нах. Дала мукъалахь, Вечный Зов. Делера салам-маршалла хьо вогӀийла, марша. Вайнах ву со бо. ХӀун дийца гӀерта, двойняшки, хьан дийца, хӀун дийца гӀерта? ХӀун тема ю хьан поднять гӀертачиг? Суна хьо вовзуш вац, кху дуьххьара чу а ваьлла дац. Цхьа хӀумаш дуьйцуш ву хьо. Слушай, ты за Америка, Америка против газа, Америка против России, и ты за Америку топишь. А, двойняшка, и ву хьо. ДӀавала, вала, дӀавала, вала, вайнах дер вацаро. Вайнах ву тов, насчёт вайнаха. ДӀавала, дӀавала, хьайн русня йийца дац, хьайн русня йийца. Кхузахь меттиг бац цунна, руснях ваккхий бийш болу нах бац. Тхуна интересный бац цунна кху чохь. Эхь ца хетий шуна дац? Шаьш вайнех ду ала, нохчий ду ала. За русню дуьйна, топит он дуьйна. Вала, вала, шу меттиг яц царг. Это не ваш канал, вам другое место. Ал Соловьёв волчу ву цу объяснить. Я Шевченко ву шун. Цхьа аш бу. ДагадогӀий шуна, сан хеннарчарна, сол баккхийчарна дагаян еза, ГӀураба бохуш цхьа сайт яра, цхьа канал, ГӀураба бохуш цхьа эшарш. Я АллахӀ, де, ма чӀогӀа обман яра хаьа шуна ша дага. Ма боьха ГРУ, ма боьха ФСБ яра хаьа шуна ша дага лелаш. ХӀинца хьал ГРУшник ву, кӀант военный ГРУшник вара, да военный ву, хилла ву, ши хӀинца велла и ши Джамаль бохуш, Гайдар Джамаль вара иза, иза ю цхьа. Оцо и эларий, бусалба нах иштта буй бохуш волу. Он рассказывает, как использовать ислам. Цо и ца олу иза, но он говорит, беха до цо вай динна, вай лелош дерг, и плюс он объясняет, как манипулировать, как использовать. Шу хьуна бовза беза, бовзанчул тӀаьхьа хьоьга использовать боло. И ГӀураба бохуш, цхьа ю, короче, цхьа КГБшник канал. Оцу канал тӀехь и дагахь Ӏийкха со, хьалха цхьа сайт яра, цу тӀехь цхьа видеош вай тӀемалоша нападенеш еш, тӀемаш беш, там бусалба дин дуьйцуш цхьа движенеш яра. Вот уьш бара-кх уьш ша берш, представить дай уьш. Уьш ша берш боккъала гӀаьскхашна дуьхьал хилларг вийна дӀаваьккхина цара. Чу ваьлла, кхидин, важдин, всё, они остались. ХӀинца Джамали, Мамали уьш буьйцуш бу вайн, дац. Если ты мужчина, подними меня, боху. Спроси свою подружку, она знает, мужчина я или нет, да. Цунна дика хаьа хьуна со мила ву, дац. Мужчина то. Иштта использовать деш вай дойуш ду шуна цара. Вай уггар чӀогӀа бусалба дин, уггар чӀогӀа тӀемалой, уггар чӀогӀа муджахидаш бу бохуш берш, это фейк, обман, замануха ю иза еш специально, вай ӀийгӀадеш, юкъаозадеш. Второй мировой тӀом болуш хенахь, англичанашна хилла, англичанашна, я немцашна, англичанашна моьтту немецкий радио ю бохуш. И они там, Гитлер сказал, там, мы побеждаем, бохуш, цхьацца бакъдерг а дуьйцуш хилла. И там все слушали, бакъала ваша цхьаъ бу бохуш, да? А, за английский разведка. Или наоборот, если я ошибаюсь, немцы сделали, что английский канал ду хӀара аьлла, радио ю аьлла, и начали, запустили. И метод шу использовать еш. Псевдопатриоташ бу, псевдопатриоташ охьаховшабой, цаьрга дуьйцуьйту как будто. Иншаллах, машаллах, джихад хир ду вай бохуш, хӀинца и Ламаев бохуш ву-кх, цхьа агент гӀаьскхи. Под видом чӀогӀа ницкъ бина хьаваийтина ву, западный правозащитный организаци, ну, ара а ваьккхина, газеташ тӀехь вазавеш, гӀаьскхаша яздайтина хир ду иза, скорее всего. Со хӀинца и йиттиний, пытать виний аьлча, со хӀинца уже кӀезиг теша волавелла, или пытать вина, сломать вина шайца ваьккхинехь а, я иштта внедрить вина хьаваийтинехь а, ну, стопроцентно КГБшный къамелаш ду-кх, ша дерш хьадеш дерш. Соьца связи валли, масийтта шо хьалха, Абдурахманов бохуш волу цхьа гӀаьскхи агент ву-кх. Цунна тӀе хӀоьттина связи валли соьца. ТӀаккха шаркъ хила деза вай, бусалба дин хила деза вай, хӀара хила деза бохуш, къамел до цо соьга. Ю къамел деш, аш федерал ду боху. Со бари ахьа федерал буьйцу боху ас. Хьо хӀун дуьйцуш ву хьо? И гӀаьскхи агент ву, хьо цунна тӀе а хӀоьттина, соьга телефон тоьхна, соьга цхьа хӀума предъявлять деш ву хьо, цхьа хӀумаш дуьйцуш ву хьо, ну, барт бий, маслаӀат дий бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцу. Юха федералы боху, это что это такое, короче? Иза важа, всё объяснил, всё, пропал, больше не было его, не слышно, не видно. ХӀинца хьан гуча ваьлла, хӀинца цхьа деятель хила, короче, чисто за Закаева, за Макаева топить деш, дин дуьйцуш ша бохуш. Дин дуьйцуш ша бохуш. Норвегия ву иза, я Финляндия ву иза, санна ву иза. Вахе, цхьа болтать деш Ӏаш ву. Он чисто гӀаьскхашна луъург деш ву иза. ДӀахьалла, Ламаев, хьуна моьтту хир ду, дац, иштта болтать деш хьо кхузахь, иштта деятель хила, хьо волавеллачунна, хьо иштта вуьсур ву. Вуьсур вац, ас массара а жоп лур ду шуна. Ас шу засветиться динарш дуй, шу ша вега а жоьпе узар волуш ву шуна. ХӀетте шу? Шу цхьаъ вер вац шуна кӀелхьара. Аш массара а жоп лур ду шуна. Аш тхан къоман тӀехь латтеш дерг дуй, гӀаьскхашна дохка а делла. Аш массара а жоп лур ду шуна. Шайн лаахь динца прикрываться а дийр ду аш, шайн лаахь, я не знаю, шайн луъург лелийр ду аш, амма жоп дала дезар ду шуна. Къоман зе мел динчо жоп лур ду шуна. Къоман. Дала мукъалахь. Иштта вагӀойш, и болтологиш лело. Иштта вагӀойш, хӀуъа юьйцу дуй? Василенко, вари, Василенко, Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда, Аят. Вот закрепить йо. Василенко фамилия и ас хӀинца шуна вийцина волу юрист вара шуна, украинский, ас вийцина волу фамилия, суна даг ца йогӀуш. ХӀара Чечен гаумента, хӀара вай официальный сайт ю шуна, вай президиум правительства, официальный сайт ю шуна. Вот вы можете, цу тӀе аша пӀелг ма таӀбинехь, цу канал тӀе довлур ду шу и подписаться далур ду шу. Ассаламу алейкум. Вопрос такой. Меня называют националистом, потому что я очень горд, что я нохчий. Как думаешь, прав ли я? Почему я должен сравнивать свой народ с другими народами? Почему? Спасибо. Ва алейкум ассалам. Националист боху цхьа гӀо хӀума дац цигахь, суна гуш националист, хьайн къам дезара, хьо патриот хилар ду, хьал нацист ца хилчахьана, потому что иза а ю вайн чу ечу волна. Опять же, хӀинца религиозный волна тӀехь юьйцуш берш цхьаъш бу, хӀинца юха чу ечу цхьа волна ю. Цхьа немецкий нацистский свастик яри, крест дай, немецкий свастик олу цунах. Оцу свастиках тера а йолуш вай цхьа йина нохчийн орнаментах, узор ю-кх вай нохчийн цхьа узор. Цунах тера а йина, и ю яржеш хӀинца массана. И цхьацца болчара шаьш подхватывать йой, цхьа хаза а йолуш, иза важа олий, тӀаккха оцу радикальный, оцу исламисташ дуьйцуш долу хӀуманах а къахка а къаьхкий, окху сиха а эккха. ХӀан-хӀа, сиха ма лел, юкъехь совца деза вай. Нацисташ а хила йиш яц вай, националист хила, патриот хила, пассионарий хила, бусалба хила, хьайна луъучу агӀор хила, ну, умеренно, средний хила. Оцу дегӀалелгӀа гӀаьскхаш использовать деш, окху сигалелгӀа гӀаьскхаш использовать до шуна. Цундела нацисташ ма хила, радикальный, там, хаваридж, там, и бред ма хила. ГӀарчӀали шайн дин лардеш, шайн пачхьалкх, шайн мохк, шайн къам, шайн культура, шадерг ларъеш, шайн Ӏадат, гӀиллакх лардеш хила. И вот это самое дика ду шуна. Ассаламу алейкум, Аслан. Ва алейкум ассалам. Если будет гражданская война в России и будет коллапс, станет ли это причиной развала России? Просто в последнее время очень много неприязни, это чувствуется. Вполне возможно. ХӀун ду ца хаьа, бадийча. Вполне, вполне, вполне возможно. Ассаламу алейкум, Аслан, эфир беркат хуьлда. Ва алейкум ассалам, марша вогӀийла, вольник. Дела реза хуьлда. Так, Асан, Украинехь лар ца бина вай нохчий берзо гӀертитий тӀом гӀаьскхий, цигахь лар ца бича шайн къоман хьалха цхьа бахьана ма дийзий гӀаьскхашна. И ду-кх, Мухьаммад, вай бохург, вайн гуш дерг. Фактически и ду-кх цара лелош дерг. И негативный, и ша бандиташа, и чу мел хаьккхина йолу, и оркаш олу царах. Уьш гӀелбелла, уьш мясной штурм шира, они увидели, насколько несправедливость дина шайна. Шайн гӀаьскхи, шайн Ӏедало чӀогӀа несправедливость дина царна. Патриоташ бу, мы любим Россию аьлла дӀабаханарш, оцу Россиян дена бохуш бу уьш. Цу Ӏедалан, цу Путинан дена бохуш бу уьш. Перехваташ чохь, голосовойш чохь, цаьрца чохь чу кхуьйсуш хаза ма хеза уьш. ЧӀогӀа реза бац гӀаьскхи. ТӀаккха уьш цигара арабевлча тӀом бу царна, тӀом бан хаьа царна, герз ду цаьргахь. Лачкъа а, кхидерг а, важдерг а. ТӀаккха цхьацца генерал верг, кхин верг, тӀаккха Запада Украина шен болх беш ю. Церан разведка, ну, кхечара раз, а финансово, там, информационно поддержать бича, цаьрга свергнуть ялур ю шайл и муьжги, и ФСБшный Ӏедал. Цундела им нужно щас кай сацбеш хенахь, украинец болу тӀом сацбеш, им нужно переключить куда-то. Путин веанчу дуьйна дӀа тӀом беш ву иза. Вообще, Россия кхоллаелчу дуьйна дӀа тӀом беш ву уьш. Цхьана тӀом бан безаш бу уьш. Кхин тӀом бан церан меттиг бац, они могут на Кавказе искусственно управляемый хаос ян. И дан мега цара. Там, например, мила вара, Кадыров объявляет независимость, тхо независимый ду, тхо, хӀунда тхо хьийза ду, хӀинца Апти Алаудинов вуш чӀогӀа обижать ду аша тхо. Апти Алаудинов нохчий бойуш хенахь ма ца хетара хьуна, и нохчий обидеть беш. Нохчий оцу гӀаьскхашна кӀела бухкуш хенахь ма ца хетара хьуна, нохчий чӀогӀа обижать беш, чӀогӀа хьийза беш. Тысячами зударий, бераш цара хӀаллакдеш, дагадеш, насиловать деш, сийна цӀе хьалатеш ма ца хетара хьуна. ХӀинца ма чӀогӀа нохчашна озаботиться дина Кутаевс а, Алаудиновс а, Кадыровс а, ма чӀогӀа нохчашна сагатдан буьйлабелла варш. Дера буьйлабелла, потому что есть такая план действия. Сказали бы, не обращай внимания, не обращали бы. Русская община, дӀасацал аьлчахьана, кхин русский община ю, яц хуур дацара вайна. Её бы не было бы, она исчезла бы, да, испарилась бы, она бы даже не появилась бы. А значит, это нужно. Нужно. Хаа ма хаьа вайн, ша ерг под контролем ю Россия. Ша ерг ма яц, но дуккха хӀума под контролем ду. Цундела надо чӀогӀа сема хила деза. ЧӀогӀа сема хила деза. Салам из Израиля, шалом, Израиль. Ответь мне одну вещь, кто вам ингуши? Ингуши наши братья. Ответил я тебе. Аса, как думаешь, если бы Басаев в 99 не напал на Дагестан, считаешь ли, что Россия не могла бы устроить вторую чеченскую? Аслан Юсупов, во-первых, Дудаев не нападал на Дагестан, Басаев не нападал на Дагестан. Это была спасательная операция по вызволению мирных людей в Чабанмахи и Карамахи. Это раз. Во-вторых, не вторая чеченская, а русско-чеченская война. Чеченская — это если мы друг с другом воевали, чеченцы. А это была русско-чеченская, это русская агрессия была. Или называй её античеченской, если удобнее тебе так писать. Басаев не нападал, как тебе говорят, а проводил специальную военную операцию по деблокированию и освобождению мирных людей, которых русские из снайперов, из миномётов, из артиллерии расстреливали. Своих россиян, даргинцев из Чабанмахи и Карамахи. И Басаев, который имел договорённость с дагестанскими народами, пошёл на помощь. И там участие принимали только лишь добровольцы. Так как Игорь Стрелков-Гиркин, который напал, как ты пишешь, на Крым, затем на Донецк, Луганск, полковник ФСБ в отставке, как он заявляет, и был добровольцем. И это не посчитали поводом к войне, так называемым казусом белли. Точно так же доброволец Шамиль Басаев со своими добровольцами оказал помощь дагестанцам. Это тоже не считается нападением на Дагестан. Потому что это неофициальная власть Чеченской Республики об этом заявляет и говорит. А это делают добровольцы, которые не занимают никакие государственные посты. И Чеченская Республика Ичкерия осудила поход, спасательную операцию Шамиля Басаева. И это не послужило поводом к войне. И только по одной простой причине это можно легко доказать. Взрывы домов, которые провели в 99-м году русскими спецслужбами ФСБ и ГРУ, были проведены для того, чтобы начать войну против чеченцев. И мы все знаем, что эти взрывы домов в 99-м году совершили ФСБ, и лично Патрушев стоял за этим. Таким образом, мы приходим к тому, что, не получив должного, нужного результата от спасательной операции, от ловушки, которую готовили для Шамиля Басаева, русские, когда чеченцы зашли, добровольцы, русские отступили, фактически бежали, побросав там много чего. И это была такая замануха, что чеченцы должны были вслед пойти там вплоть до Махачкалы. И вот таким образом вытянуть Басаева, вытянуть боеспособных, самых пассионарных людей, которые от чистой души пошли братьям-дагестанцам помогать, и их уничтожить. И таким образом, уже уничтожая их, и зайти уже в Чеченскую Республику Ичкерия. Но так как Шамиль Басаев не поддался на эту провокацию и не пошел дальше, кроме той специальной спасательной операции, которую они провели, больше никаких боевых действий не было. И Шамиль Басаев вернулся со своими добровольцами в Чеченскую Республику. Был задействован план Б. Взрывы домов. Вот и этим объясняется. Один дом в Буйнакске, два дома в Москве, в Волгодонске, это атомная электростанция, и в Рязани, где больше всего военных учреждений российских, где они должны были уже мотивированно идти топить в крови чеченский народ. Поэтому Вторая русско-чеченская война не началась из-за того, что Шамиль Басаев спас дагестанских женщин и детей. Хотя я опять же говорю, что это нужно было действительно, вот как сейчас я призываю, ни в коем случае, ни в той провокации не участвовать, ни в той. Вот так же должен был, на мой взгляд, Басаев оберегать чеченский народ и не пытаться, не провоцировать эти моменты. Также и Салман Радуев должен себя был вести. И все наши командиры, чиновники, другие, третьи также должны были вести. Мы должны были в тысячу раз стать больше мирными гражданами, чем обычные граждане, потому что против нас велась огромная работа. Но был бардак вокруг президента, это власть, были агентура, везде было много чего было, нищета была, трудно было, все были вооруженные, было много необразованных. Ну, короче, в силу разного большого стечения множества обстоятельств и факторов, мы вот оказались там, где оказались. Шамиль Басаев не виноват в том, что русские захотели уничтожить чеченский народ снова. Не виноват. Не виноват. Аслан, с РФ мы покончим, после мы придём в Чечню и с вас спросим, бахар Карпенковс, лаьцна болу кадыровщик. Но относительно того, что он говорит, это провокацию, иза Закаевс дуьйцург ду, иза гӀаскхашна луург ду иза, что вот мы сейчас там соберём как раз. Смотрите, есть была так кино яр, операция «Трест» бохуш. ДагайогӀур ю-кх и суна йистехь, частично дагайогӀур. Фильм заключался в том, что хьалха, гӀаьскхи кино ю иза, хьалха дӀабахана болу, царский гондахь хилла болу нах бу Европе. Царна дина, кечйина система яра, что вот хӀинца Сталин дӀавоккху, Ленин дӀавоккху, хӀинца ша йолу ситуация, Советский Союз, власть дӀайоккху, хийцалур ду вай просто шу хьан тӀетаьккхича. Шу цига операция «Трест» хьовшал, шу цига кино, старый советский кино ю шуна чӀогӀа. Церан шайн КГБ структура ю шуна цара дика гойту уьш. Ну, представление хилийта, хаийта дика ду шуна. Понимать да. Ю кечйина подполье ю, вайгахь герз ду, вайгахь шадерг ду, просто шу хьан цӀа даьхкича вай сийна цӀе хьаллатйо аьлла, и дан гӀерташ бу. Иза дан гӀерташ бу хӀинца вай затянуть дина. Вай Нохчийчохьа уггара чӀогӀа гӀелделла къам, уггара чӀогӀа геноцид хилла, шадерг хилла лаьцна, уггар контроль йолуш, уггар дукха эскар долуш метте, вайга чу гӀо боху. Чудоьлхуш хенахь, вай президиум, вай бух болу Ӏедал дуй, легитимный долу Ӏедал, иза поддержать дина, тӀетовжина дац. Короче, бардак начнём, а там разберёмся. ХӀан-хӀа, цунах гӀуллакх ца хуьлу. Бардак начать дича, тӀаккха уже война живёт своими правилами. Тем более, хьо заманивать веш, операция «Трест» чохь санна, хьо заманивать веш, боккъал нах бац, КГБ ю хьо заманивать веш. И они уже готовы, хьо чу ма веанехь, хьоьца дерг дан решить дан, хьуна коьрта хӀума тоха. Цундела кхара дуьйцург церан планаш ю уьш. Закаев ма вара и 300 тысяч Европе ша волу нохчий Украинан гӀо дан кхайкхина. Юха хӀинца вай Украине, хӀинца Нохчийчу а дахана, вай цигахь сийна цӀе а латеш, туда-сюда. Ма гӀолаш нохчий. Ма гӀолаш. Украинаш цхьана метте гӀур бац, украинца Россия победить е, а Нохчийчу даха деза ца деза вай президиумо решить дийр ду. Они решат, вай легитимный Ӏедал долуш, цхьа низам тӀехь хила дийш ма дуй вай. А цара бохуш дерг нийса а ду, всю историю хьан бохуш, шайн хӀума лар а деш, цхьанна дина ала хӀума доцуш, предать ца деш, цхьа а хӀума цӀена хьан бохуш болу нах а, цара бохуш дерг вай ладоьгӀчарна дойла. Цара бохург вайна уьш дац. Вайна дуьненан признание еза, а Россия ийша ма эшна, что президиум скажет, то и будем делать. А какой-то Зёлкин, Карпенко, Марпенко, уьш вуй решать дан ца дан. Это никто, это ноль. Уьш даже бийца а даже мах болуш нах бац уьш. ХӀунда бац, потому что цара шайгара дуьйцуш дац, шайн КГБ-но дуьйцуш ду цаьрга. Шайн СБУ ю, цара дуьйцуш ду, иза ала, важа ала бохуш. Вот и болх беш бу уьш. Цундела Нохчийчу маьрша а ер ю, маьрша а йоккхур ю, шадерг хир ду, но мы это сделаем так, как это будет выгодно нам, а не так, что вай чу а дахана, бардак а эккхийтина, Закаевий, там, Кутаевий, всю жизнь Ичкерий, нохчийн къам духкуш лелла болу нах а, цунах шайн багӀамаш беш, баха а бехаш, шайн шадерг а долуш Ӏийна болу нах а, за счёт нас, лично чеченского народа. Дерриг нах, мы щас послушаемся, ну, хӀинца, наверное, честно хир бу уьш, хӀинца нийса дийр ду цара. Вай тӀаьхьахӀуьттур ду, и мы окажемся, уьш на коне хир бу, церан шадерг а толур ду, а народ окажется опять использованным. Цундела цара юьйцуш йолу хабарш, церан планаш ю уьш. И планаш вай озвучить йина, давно йийца а йийцина, вай цигахь болу тӀемалошка кхайкхамаш бина, ма гӀара шу, ма дайтара шаьш использовать. Я думаю, дац веш кхета а кхетта, и хӀума вай дуьйцуш долу хӀуманах тӀаьхьакхиъна дуй, что понятно это, ага, хӀара бакъал иштта дан а ма ду аьлла. Цундела цхьа хӀума хир дац, шадерг дика хир ду шуна, Дала мукъалахь. Одним из главных обвинений МУС против РФ, несомненно, являются факты взрыва ДО и провал ФСБ в Рязани. Ну, совершенно верно. Иза мел чӀогӀа козырь ю хаьий шуна, вайна а хуьлуш ерг, потому что цу тӀера дӀадоладан дезаш ду и шадерг а. Вай нападение йина бохуш, цхьацца болу вайца бу бохучара дуьйцу, вай нападение йина на Россию. ТӀаккха, короче, раз договор догӀира, вайца болчара-м ца дуьйцуш, а цара дуьйцу, договор вай первый догӀира боху. Вай муха догӀу договор, вай чу а баьккхина, вай дайа а дойуш, лаьтташ ма бара уьш, Басаев цига вахале. И Россия мел еш йолу теракташ гӀазкхаша еш ма яра. ГӀазкхаша, ну, гӀазкхаша нохчий задействовать бора цара, ле а беш, использовать беш. А в основном гӀазкхашна оьшуш ма дара иза. Взрывы домов бийкхи, кхин теракташ ца хилла ма яц цигахь. Метро, переход, автобус, троллейбус, вокзал, массанхьа взрываш еш. И шадерг деш берш гӀазкхий бара. Поэтому это не началось Басаев чу а вахана, всё, ага, вот теперь бан. И как нам хотят представить. Нет, это всё план яра иза. И Басаев, я так понимаю, и тоже понимал, цу военный, цу юкъе волуш, опытный волуш, я думаю, он много чего понимал. Может, он хотел таким образом, и суьйли буй церан доверие за вай, гӀазкхий это вайн чу богӀар болуш бу, вай суьйлашна гӀо дахь кхана вайн царех накъостий хир бу, царех тӀемало хила шена, радыш пополнить я, потому что гӀазкхаша тӀом бан безий было уже понятно. Цаьрца тӀом бан безий было понятно. Потому что гӀаскхаша вайца яздеш долу договорш, цара хьийзадеш дерг, ша дерг, йина блокада, еш теракташ, чеченский след, чеченский терроризм бохуш, суна чӀогӀа дика дагадогӀу и ша дерг. Тхо Ӏаш долу общежитие чохь неӀарта тӀе тоьхна цхьа ког бара, мийра бара, цхьаммо тӀехь след яра, кхин санна дац цхьанна неӀарта тӀехь. Ткъа цигахь яздинера чеченский след. Иштта шайн чеченский след еш, короче, леладеш ду-кх дац. Так, так, так. Ичкерия, а хийцина, хьайн ник хийцина Ичкерия, я Адам, хьо вуй иза, и знак иза йисана хьан цу тӀехь, я кхинаг ву хьо? Аслан, почему Израиль поддерживаешь? Я поддерживаю Израиль, потому что он прав. Я не поддерживаю массированные удары по мирному населению, там какие-то нарушения военные. Нет, я поддерживаю правовую сторону израильского государства и право их жить в безопасности в своём государстве, и это у них оно есть. Я чеченец, который тоже хочет своё государство, право на безопасное развитие, существование. Также и Израиль имеет на это право. И никто не может, ни какие-нибудь путинские, иранские, русские, КГБшные миньоны, разные там эти террористы, они не могут запретить Израилю иметь своё государство. Вот почему я поддерживаю Израиль. Я хотел бы, чтобы Израиль стал союзником Чеченской Республики Ичкерия. И это было бы очень хорошо для обеих стран. Как и должно быть, взаимовыгодно и для Израиля, и для Ичкерии это было. И название на «и» очень даже хорошо получилось бы, да. Как думаешь, для Чечни лучше будет закон демократии или шариата? Я не знаю, что такое Чечня. Я знаю Чеченскую Республику Ичкерия, демократическое правовое государство. Мы мусульмане, и шариат, ничего страшного, плохого в этом я не вижу. Но есть государство, оно демократическое, правовое. И все законы основываются на решении народа. Демократия — это решение народа. На основании решения этого народа. Если в чеченском законе, в чеченском государстве вот этот закон, вот это правило является нормой, то это будет в этом законе и будет этой нормой. Если это нам противоречит, и мы его не принимаем, мы будем от этого отходить. А то, что не противоречит международному праву, мы являемся частью большого европейского континента, и мы являемся частью цивилизованного мира. Мы, чеченцы, древнейший этнос, древнейшая цивилизация, древнейшая культура. И нам нужно свободно развиваться, чтобы нас не убивали какие-то ублюдки, зачатые под забором в луже. Нам этого не нужно. Мы хотим жить свободно, развиваться и жить так, как хотим, да? На этом, я думаю, я свой стрим закончу, друзья. Шун Дела реза хуьлда. Израиль будет союзник Чеченской Республики Ичкерия. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Дай Бог. Так, мегар ду, оцу стрим дӀаерзайо ас, Дала мукъалахь, кхана сан йиш хилахь, кхана ас стрим йийр ю гӀаьскхи маттахь. Ну, гур ду шуна. Шун массарна Дела реза хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала дикачу агӀо дӀадерзадойла кхара ша дерг а. Сема хила, активный хила. ХӀумма ца деш, ма Ӏелаш, вежарий, йижарий. ЧӀогӀа важно ду шуна комментарий яржар, видео яржар, комментарий язъяр. Ша долу хӀума чӀогӀа важно ду шуна. ХӀара информационно бу шуна вайн дуьхьал деш долу тӀом. Информационно вай дуьхьал вай цхьаьна ца хилахь, вайгахь Положение дика хир яц шуна. Кхин хӀума дац, вай барт буй, вай цхьаъш дуй, вай дӀагойти, тӀаккха дуьненна вайна гӀо дало, тӀаккха вай президиум уважать. Президиум хӀинца уважать. Цуьнца къамел дан луур ду шу, цуьнца дилаш дан луур ду шу. Хиди шу? Иштта хир ду шуна. Короля королём делает свита олуш цхьа хӀума ду. Дудаев винарш Джохаров, ша къонах вар, уважаемый вар, цхьа хӀума дац, къомо вина вар. Цунна юххе лаьтта кӀентарш, йоӀарш, мехкарш, къомо, баккхийчара, бераш, массара а вина вар. Джовхар бохуш, мохьбеттарш бара, цара а вина вар. Дуьненна дӀагуш ма дара иза. Его, значит, уважают, потому что это демократия. Ницкъ бохуш дацара, Ахмат силас, ахча а делла, кисан ахча таӀийна бохуш дацара. Даггара бохуш дара иза. Даг чуьра хьаара бохуш дара. Со кхуза Ӏаш волу, со Дудаев сом делли, Дудаевга хӀума хаьттича Ӏаш вац. Амма полностью цуьнан цо бохучун, цо аьллачун тӀехь дӀавала а кийча а волуш, хьавогӀур волуш ву Дала мукъалахь. Дала лардойла вай, вочу хӀуманах а массо а, вай къам а массо а. Шун Дела реза хуьлда, Ӏадика йойла, марша Ӏойла, шадерг Ичкери хир ду шун Дала мукъалахь. О, Аллах, благослови Америку. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, буьйса декъала йойла массеран.